Dyma Hurford eto. O, sgiliau hyfryd. O, Morgan Sgorio! Gon cyfeilliad â Cannafan i gefn y rwyd. Ymdrech o... Mal Davies, cyfle arall i'n hoeddi mewn. O, mae'r peniad i gol na marc ni! Am agos ddethon ni at gol. Mae'r Bale yn cael ei anelu ar Owen! Dyma Gosset! Mynd i hi, Callum West! Drive sydyn! O, amgylch y golwr! Am gol! Acrobataidd! Sy'n gas brobl i gyffyrddiad o at Williams! Met Caerdydd, maen nhw'n gweld y golgeidwad oddi ar ei linell o Bechdel! Siop yn sgorio! Os fydd ail ran y tymor, yn unrhyw beth yn debyg i'r hanner cyntaf, ni'n mynd i gael gledd yn dyn ni. Ail ran y tymor yn dechrau uwch gyngor Cymru JD. Mae'n deja vu i ni o ran sgorio. Fan hyn dechreuodd y tymor i ni gyda union yr un gêm nôl y mis Awst. Bae Colwyn, Cei Connah. Dwi ddim yn teimlo fel mis Awst heno. Mae'n deg dweud hynny. Ond ni nôl, ni'n llawn cyffro a 10 gêm i fynd yn y tymor hefyd. Croeso mawr ato ni, a mae Malcolm Allen yn ôl hefyd. Noswaith dda, Malc. Pam ni'n edrych ar y gyngrair hyd yn hyn, chi'n edrych pa glwb sydd wedi creu argraff. Mae'n deg dweud, mae'r ddau glwb yma wedi creu tipyn o argraff yn barod. Yn sicr, ar Bari hefyd illa, gyda'r 6 ucha. Ond ar ôl cael, dyrchafiad tymor dwytha, Bae Colwyn, ti'n gweld sut mae eto heno, llawn cyffro, gymaint o dorf, a maen nhw wedi gwneud y wych. Maen nhw'n 8 o Cwpan Cymru, wrsos nesaf, yn y byd Cynarfon, ydyn nhw fe'n lygad heddiw ar hwnna, ella wir, ond yn sicr, maen nhw wedi gwneud y dda iawn. O ran hyn sydd wedi digwydd yn barod penwythnos yma, dewch chi'n edrych ar y canlyniadau. Gemau neithiwr yn yr hanner isa, a buddugoliaethau mawr i Lansawel, goliau hwyr i Hwlffordd, buddugoliaeth bwysig yn ebyn Met Caerdydd. A'r Flint yn ebyn y bala, 7 gol yn honna, Flint yn ennill yn y diwedd. Pnawn ma, 1 gol yn ddigon yr Seintiau newydd, a'r gêm rhwng Pen-y-bont a Chanarfon, trydydd yn ebyn Pedwerydd yn gorffen yn ddi-sgôr. O fel hyn mae pethau o ran y tabl, a mae mor agos erbyn hyn lawr yn y gwylodion yna. 5 pwynt yn gwan i 5 clwb, Malcs. Ia, ond dwi yn licio sut mae Llansawel yn mynd amdani ar fynd ar rediad bach reit dafad i dair. Felly fydden nhw'n llygadu, dwi'n meddwl y seithfed safle yna, ond hei, bydd unrhyw un o'r ddau, o'r 3 y bala, y Flint a Hwlffordd fynd lawr. Os ni edrych ti'r brig wedyn ni, Seintiau di mestyn i mantes ar y brig, Cei Connah yn gobeithio cael bwlch, ond tasen nhw'n ennill, mae'r bwlch rhwngddyn nhw o'r trydydd safle yn teimlo'n enfawr, allai fod yn 11 pwynt, a hwnna'n golygu Ewrop wrth gwrs. Ei, mae'n dechreuad anodd, dim anodd, ond araf, dwi'n meddwl, oedd y gair, efo John Disney yn cael ei goeddi fel rheolwr yn Cei Connah, ond y swy'n mod i wneud ar ôl y gemau cyntaf yna yn allweddol. Isio beth o cyn y gem, ydych chi wan, un pwysau na chi, ydych chi'n mynd i orffen yn ail beth bynnag, mynd am y pencampwriaeth, cau y bwlch i 6 pwynt ar os gyda heddiw, a wedyn chwarae'r Seintiau newydd ddwywaith, a maen nhw wedi curo nhw'n barod. Felly, nath o ddeud, ia, un llygad illa, ond ail safle di beth bwysica. Ie, wel, Max yn sôn am John Disney. Dewch i ni glywed gan rheolwr Cei Connah felly, sydd wedi bod yn siarad gyda Nick Parry. John, as we were, first game, first phase, away to Colwyn Bay. How different is the Connah's side we're going to see today? Yeah, probably very different when you look at the personnel as well. Yeah. The first game of the season we had a number of injuries. We had 4 or 5 injuries. We had a couple of suspensions. Thankfully we've not got any suspensions this time, but we've still got a couple of injuries. So yeah, adaptable, different. But I think, you know, when you look at our team throughout the season, there's not been many times when we started with the same 11. And again, like I've always said, that's because of the squad that I'm lucky to work with and I'm lucky to have. But yeah, really looking forward to the game. 13 games unbeaten, 33 out of 39 points. Yep. A great run. How much effort does that involve? How difficult is it to keep it going? Yeah, well, I think you know the effort, like at every level, is difficult, and you know especially when we're trying to push as much as we possibly can on the back of a disappointing season last season. We had a new group, massively new personnel. It's been difficult. It's been really enjoyable. It's been really challenging. But we want to try and keep that unbeaten run going. And ultimately, phase 1's gone now. We want to start phase 2. Obviously unbeaten as well, and we know how difficult that's going to be playing against a very strong Colwyn Bay team. Expectations always high, difficult not to be carried away? I'm definitely not getting carried away, and my players definitely aren't. Like I said, all the way through the season, the remit was to try and get into the top 6. We managed to do that.
what the byproduct of winning all of those games or going unbeaten in all of those games brings you is the case that we're second in the table as it stands right now. But that can change very, very quickly, and we know, look at the games today, there's not many goals in the games, and that's going to continue to be the way in phase 2. Colwyn Bay don't give up many opportunities, so we're going to have to take them when they do come to us, and hopefully we don't give up many opportunities as well today. So no, definitely not getting carried away. Expectations always high at this football club, and I hold that on my shoulders. All the best, and thanks for your time. Thank you. Diolch. John Disney gyda Nick Parry, a ni'n cael amgylchynu gan blant fan hyn y Bae Colwyn. Canodd o blant mae heddi. Ni'n sôn mwy am hynny yn y man, ond mae'n dipyn o olygfa. Mae'n wastad o wargylch anhygol pan ni'n dod fan hyn. Ond John Disney, yn teimlo fel bod ni mewn Disney World neu Disneyland ar hyn o bryd gyda Cei Connah. 4 mis ers iddyn nhw golli yn y gyngor Welsh. Ciro 8 yn ôl yn ôl, tra'n gadw'r gêm gyfartal yn y Caernarfon sy'n dwytha, ond y steil di peth. Mi nath nhw brynu mewn ar o'r 2-2 gêm, a nhw di tîm gorau dwi wedi weld. A wneith o'r ei pwysau ei hun i wneud i gorau. Enwedig yr o'r tymor dwytha, gorffen yn 6 isa a cyrraedd Cwpan Cymru y ffeinal, colli Seintiau Newydd. Ond mae'r siap, mae'r steil. A go iawn, mae gen nhw Franklin, diolch o'r heddiw wrth gwrs, a Rhys Hughes. Oedden nhw ar yr un gweddi gilydd ar y cae, ar yr un Donwedd, a rwan gynnwch chi West. Mae o'n cynnig rhywbeth gwahanol. Well, ni'n clywed mwy am Callum West. Nath e gyrraedd yn yr haf, wedi bod gyda Macclesfield ac ati. Tipyn o chwaraewr. Go iawn, oedd yn Burnley Academy i fi, felly cefndir da gyda fo'n 20 oed ydi o. Ond edrycha, mae o'n gryf corfforol, ond edrycha faint o gallu sy'n ganddo fo, rhyder ganddo fo. Dim jyst i gymryd pobl ar, ac i gyrra nhw'n hawdd, ond i wneud ti, yn edrach mor hawdd, cerdded trwy ti yma. Nath ni weld o'n Flint yn ddiweddar, a nath ni weld o'n Sgorio gol anhygol. Ond eto, y corfforol cry yna, ar ei dweud chwyth, edrycha, dim jyst yr un cyffyrddiad bach, 2 cyffyrddiad bach, neud yr ongl yn berffaith i fo i gwneud hwnna yn y gornel bella. Wedyn hon, mae o'n cael, mae'n darllen just yr flic y fanna, a mae o'n gwybod, os dwi'n mynd draws o'n ag a pŵr yni, mae droed chwyth o'n clinical, a da ni'n mynd i weld mwy yn y fo heddiw, ac yn y dyfodol. West is best, fel oedd rhywun yn arfer dweud, graf wrth gwrs, a mae rhaid i sôn am yr olygfa yma o gwmpas ni, ond eisiau sôn am Bae Colwyn ta beth. Mae'r hyn maen nhw wedi gwneud dan Mike Wild, carfan yn gryf tymor yma, cyrraedd hanner ucha, oddi ar y cae, mae'r torfeidd yn rhyfeddol unwaith eto. Dwi'n bod tro'n deud, os ydych chi'n bach o lwyddiant ar y cae, maen nhw'n cael lot o lwyddiant. Mae'n ardal gefnogol i'r clwb, maen nhw wedi bod yma erioed, ond maen nhw wedi gwerthu'r clwb yma i'r cymuned. A mae hynna mor neis weld, a dwi'n gobeithio, nid pawb ddysgu o'r gwersi mae Bae Colwyn yn dangos i ni. A go iawn, edrych ar ni, mae'n awyrgiwch yn barod yn dechrau'r gêm. A gret gweld y plant o Gwen, part o'r academi wrth gwrs, a'r dyfodol. Achos gymaint o bethau'n gwella yn y gyngor yma. Mae'n deg dweud torfeidd oedd y peth nesaf falle, darn o lan yn jigsaw ran uwch gyngor Cymru. Mae'r esiampl mae Bae Colwyn dyn ni. Chi'n mynd i'r clwb, mae'r clwb yn orlawn, mae'na fwrlwm o gwmpas y lle. O, mae yna. A mae'na deimlad neis, does. Herwydd, mae'na siawn stad yn mynd i Ewrop ella trwy ddaw gyfla, neu Cwpan Cymru. Gawn ni weld am hynny, ond yn sicr, maen nhw'n mynd y ffordd cywir. Ydyn, yn bendant. Bae Colwyn yn mwynhau oddi ar y cae, di cyrraedd yr hanner ucha hefyd, a'r rhyddhad yn sgil hynny. Ni wedi clywed gan un reolwr, dewch i ni glywed gan reolwr arall, felly reolwr Bae Colwyn. Mike Wild sy'n gyda Nick. Top 6, big Welsh Cup quarter-final coming up next week. Just how exciting is it at the moment to be part of this club? It is. It has been exciting for the past 12, 18 months. And last week gives us a bit of a time to reflect on what's happened, not just on the pitch, but off the pitch. And it's been really productive and positive. And it is exciting times ahead. With success comes expectation. How difficult is it for you to manage that expectation and to stop people going ahead of themselves? We enjoy it, we embrace it, we love challenges. It only goes to show, this time last year, I think we might have been trailing Airbus by 4 points in Tier 2. And we were beaten by 2 Welsh Prem clubs that season in cup competitions. This year, we've embraced the new challenge and we've found ourselves winning 8 games, I think, in the first phase. More than holding our own with a very competitive squad that we've built, and we look forward to the phase 2. A repeat of the opening game of the season. How different a side do you expect with Connah's Quay today? Connah's Quay have got a very well established squad. Really good players, talented players. You only have to look at the players that will be left out today as well to indicate that. Obviously former champions a few years ago as well. It is going to be really tough. We expect a tough evening, but
we're looking forward to hopefully causing a massive upset. And finally, we've heard this week that you've been FA nominated to go on the pro licence course for 26-27. When does that start? That starts in March. Really looking forward to that. We've got some webinars coming up, and then in the summer we go down to Dragon Park, and yeah, I'm really looking forward to that. Congratulations on that. All the best today. Thank you for your time. Thanks very much. Mike Wilde yn barod amdani. A ti'n disgwyl i Mike Wilde gael llwyddiant tymor yma, Malks? O'n i'n disgwyl o gyrraedd y 6 ucha, nes i proffwydo hynny ar dechrau. Felly, o'n i'n gwybod efo faint gefnogol mae'r cymuned, ond hefyd efo y cyllid sganddo fo. Mae gen fo pobl tu ôl, efo arian sy'n fodlon cefnogi fo, os dwi'n cael y pobl iawn i fewn. Mae o'n deall y pencamp y gyngor Cymru, mwy na neb. A mae fo, John Disney, yn ddau gymeriad cryf, di curo y pencampwriaeth mwy nag unwaith. Ac yn sicr, mae o'n reit distaw, ond be mae'n dweud. A fo a Danny Harris yn wrthio meddwl, mae nhw fel chalk and cheese. Un i pyn bach yn gegog, llall ddim. Ac mae'n gret clywed nhw yn ystafell newid, mae'n gret clywed nhw'n siarad. A dwi'n meddwl maen nhw'n ddau reolwyr, John Disney a Michael Wilde, sy'n mynd i gael dyfodol disglair. Os dyn nhw'n uwch Gymraeg Cymru neu beidio, maen nhw ar ei ffordd. Fel ti a Nick, falle, chalk and cheese, y cyfuniad yna. Ti'n feddwl? Bod fi'n mwy clefer. Ni'n nôl fan hyn eto, ni'n dal i ddisgwyl i'r tîmau gyrraedd y cae, ond maen nhw ar fi'n camu allan. Ac am groeso maen nhw'n cael hefyd y swyddogion yn arwen y ffordd, a'r tîmau yn camu allan i gael eu croesawu gan gannoedd o blant sy'n ynghlwm ar Academy fan hyn y Bae Colwyn. Mae'n olygfa hyfryd yn dangos pwysigrwydd yr Academy yn y gyngor yma. Cei Connah yn ein wych o ran hynny hefyd. Tipyn o olygfa wrth i ni baratoi ar gyfer y gêm yma. Ail ran y tymor yn dechrau yn uwch gyngor Cymru, a teg dweud bod e'n dechrau mewn steil fan hyn y Bae Colwyn. Fan hyn dechreuodd y tymor i ni, a fan hyn ni'n dechrau ail ran y tymor hefyd. Gêm fawr i ddod wrth i ni fynd draw at ein tîmau sylwebu. English language commentary is available. Mark Jones and Tommy Morgan waiting for you there. A mae Malcolm Allen ar ei ffordd i ymuno gyda Nick Parry. Diolch Dylan. Noswaith dda bawb i noson oer wyntog eafol. Ond mae'r plant a'r oedolion wedi mwynhau cwmni gilydd. A mae yna wres yn sicr yn y croeso gafodd y ddau dîm yma ar gyfer gêm alle fod mor bwysig deled diwedd y tymor. Mae yna deimlad gen i y byddwn ni'n edrych yn ôl ar beth sy'n digwydd yma heno ac yn cofio ac yn meddwl, ia, dyna'r dylanwad gafodd y gêm ym mis Ionawr. Rhwng Bae Colwyn a Cei Connah, mae yna newidiadau. Mae Bae Colwyn yn cael 4 newid efo Alex Brown yn dod nôl i'r gôl, Eunice Carbo, Matty Hill a Louis Robles hefyd yn dod nôl i'r tîm, ac yn hîm Cei Connah 2 newid. James Jones a Dan Roberts yn dod mewn yn lle Kai Edwards a Chris Marriott. Felly y ddau dîm di cael ei siomi mewn ffyrdd gwahanol y tymor diwetha. Bae Colwyn yn colli o gôl i ddim. Robles a Davies yn mynd i chwarae o bopdi i Williams, ac Carbo yn mynd i chydig bach o gyflymdra yn ganol y cae, ac yn hîm Cei Connah, wel, da i di sôn eisoes am West. Mae o yn mynd i fod yn ddylanwadol, ac efo Edwards yn chwarae tu ôl i Cook a Hughes. Mae yna olwg ymosodol tîm sy'n gwybod maen nhw angen ennill y gêm yma i gadw'r pwysau. Edwards yn ganol y cae, llawn egni. Tymor gorau dwi wedi weld o'n gael ers rai blynyddoedd efo Gaernarfon, a fydd o llond llaw efo'r hediadau ymosodol heddiw. A mae'r dyn yma, George Hughes, fo yn llwyddiant mawr reit o flaen yr amddiffyn na. A dyna pam mae Bae Colwyn ddim yn ildio llawar, felly fo nebyn Noah Edwards yn dod i fyny at ei gilydd heddiw. Fe hwnna'n gystadleuaeth bach ddifyr i wylio. Ac yn dyfarnu Iwan Arwel Griffith, wel, yr holl sôn di bod amdano fo, wrth gwrs, oherwydd yr helynt efo y gardien goch na i Chris Venables a'r rheolwr Pen y Bont yn cael gwaharddiad o 9 gêm am y geiriau ddwedwyd. Ond dwi'n meddwl mae'r hyn ddylen ni gofio, heb ddyfarnwyr, fysa ganddo ni ddim cyngrair. A da ni'n ffodus iawn ohonyn nhw ar gic gyntaf dan y llif o leadau ac yn y gwynt. A Bae Colwyn yn y lliwiau West Ham, fel dwi wastad ni galw nhw, ar ymwelwyr yn y dŷ. Ac falle bod Burnley
gystal cymhariaeth. A mae yna gyflym dras sydyn fan'na gan Bae Colwyn. Ac gêm Malcolm, mae rhaid i Cei Connah hennill os oes gyda nhw obaith realistig o gadw pwysau y seintiau? Oes, ddim cwestiwn. Ac cofia, mond yr uwch gyngred gyda nhw i canolbwyntio rwan. Mae gyda Bae Colwyn wsos nesaf, Cwpan Cymru. Felly hynna fydden nhw yn benderfynol curo hon a fynd o fan o. Rwy'n siŵr chwarae'r seintiau newydd ddwywaith eto i gael y bolch na hefyd. West, dwi'n meddwl, di dal gwyneb Eunice Carbo fan'na efo'i sawdl wrth i ddau fynd am yr un bêl. Ond Carbo nôl yn y tîm a da ni wedi sylwi ar sgiliau West. Ie, neu siampl eto o Callum West efo faint o gryfdar gyda fo. Dwi'n meddwl eich chwarae i'r un sydd neu hynny. Nawr ni wedi weld faint o gyffyrddus ydy Cei Connah a faint fwrdd wedi datblygu o'r gêm gyntaf na nath ni wylio yn fan hyn, gêm gyntaf tymor. Y sgwad na yn ganol y cae. Mewn yng nghanol y cae oedd Aaron Williams. A mi fydd Cei Connah yn awyddus i arafu y tempo i gael i gafel ar war y gêm a cadw'r meddiant. A mae yna rhyw olwg pwrpasol ar y tîm cartre. Fyny'r cae gan Cyril, gormod ar honna. Ond weli di wahanol styles fan hyn, efo Bae Colwyn yn mynd yn uniongyrchol fan eto. Byddan nhw'n edrych i daro'r peli hir ma i fyny i'r llinell flaen, lle mae Aaron Williams yn mynd i trio arwain. Mae o'n mwy ganolog heddiw na da ni wedi weld o. Efo, a fydd Robles wrthio mynd o. Yep, Carbo a brwydiad efo Jacob Cook. A mae Carbo yn cael cychwyn bach amlwg. Mae gynno nhw, mae gynno Bae Colwyn, y tri blaenwr yma, does Robles, Jordan Davies a Aaron Williams sy'n medru creu rhywbeth ar ben ei hunan. Dyn nhw'n gwybod dibynnu ar neb yn croesi'r bel am byd, ond mae'r tri yn nhw wedi cael hanner tymor neu a tan yr holl, anyway, holl bwysig i'r Bae Colwyn. Yn effro oedd Cyril i glirio honna. Dim record gwych adra mewn 11 gêm i Bae Colwyn. Dau reolwr wrth gwrs, di chwarae efo'i gilydd ac yn erbyn ei gilydd, ond fel oedd Malcolm yn awgrymu, di Cei Connah heb golli un o'r 5 gêm cyngrair rhwng y tîm yma. A 4 gêm gartra mae Bae Colwyn wedi ennill allan o 11 cynta yn yr uwch gyngrair. Pŵl am gymryd y tafliad yn sydyn. Chydig bach yn rhwystredig bod y dyfarnwr yn ei helo nôl beth dwylath. A mae wedi arafu pethau chydig bach. Cyffuriad braidd yn llac fan'na gan Rhys Hughes o bawb. Ia, ti'n gwybod un yna fo. Ie, 2 mewn munud. Ys chi'n cyfri 2 mewn tymor fel arfer efo hwn? Wel, oedd y penderfyniad na adal ar y fainc ar y gêm gyntaf tymor yn fan hyn gan John Disney yn peth cywir i wneud hyn fe fod i'r prif sgorio rwan de. Yep, dwi dal i gofio'r ddau ohono ni yn rhyfeddu ac yn meddwl mae'r rhai bod na anaf ond doedd na ddim, nagwydd? Na. Oedd o'n gwneud i bwynt, oedd yr ymarfer ddim wedi bod digon da. Wel, dyna beth oedd o ddeud, dydy ddim yn gweithio yn amddiffynol digon da. Ac wwan mynd y tîm yn neud hynny, fel na da ni wedi weld yn y munudau diwetha. A ti Hill yn paratoi i gymryd y tafliad. Pob awgrym o dafliad hir ac yn y diwedd un fach fer at Hughes. Hongian yn y cwrdd Cosby. Mae Bae Colwyn i fod yn deg, di cychwyn. Weddol bositif. Hughes di aros nôl. A mi rhoi fi nôl, mae honna'n sal. Mae'n llac syth at Edwards. Cyfle i Cei Connah wrth ymosod. Mae'n bêl hir letfraws. Gywir iawn yn chwilio am West ac oedd Oedd angen cymryd y cyffuriau cyntaf, lle jyst chwarae ar ei gyffuriau cyntaf i fewn i'w dyn. Ac am yr eildro, mae West ac Carbo yn erbyn i gilydd. A West, wel, bachgen, wel, mor dda. Ia, mae wedi creu argraff. Dyna ni sôn gyna cefndir sganddo fo. Mae Cosby, na ddim llawer yn hwnna. Ond sicr,
Di gadael i far cyfarod ar y gêm ac ar y gyngraen yma yn hanner gyntaf tymor. Mae'n anodd deud pa ffordd mae'r gwynt yn mynd. Wedi dy wallt i ddim yn symud, so ddim yn offer un. A tas a gen ti wars a dy wallt i ddim yn symud chwaith, Malcolm. Ôl beniad bach effeithiol. Mae'r amddiffynwyr ma'r fyny ers yr gic na. Hughes eto bob tro mae'r amddiffynwyr yn mynd fyny, mae Hughes yn aros nôl. Bae Colwyn jyst yn gorfforol cryfach ar y funud, a mwy penderfynol i'r bel, gyrraedd y bel gyntaf, dwi'n meddwl. O edrych ar y glaw o dan y llifyleod, mae Bae Colwyn yn chwarae efo'r gwynt. Mae honna'n hongian. Davies. Gwallt Malcolm di hwnna'n y canol. Mae yna ddigon o gel yn gwallt rhai. Wel, ti'n gwybod be? Mae gen i fod ddigon o'n nhw, dweud. A ddim llawer o llwyd neu gwyn. Mae'n reolwr, cofia. Diolch yn deg, na di. Sbio chdi a fi. Wrth i fod efo sut mae dymor wedi mynd hyd yn hyn, ond mae wedi cryfau eto yn ystod y ffenestr trosglwyddo yma, sy'n deitha fi bod nhw eisiau cymryd y cam nesaf, a mewn i 2-3 mlynedd fydd hein yn cystadlu, dwi'n siŵr, am y pencampwriaeth. Hughes ag Edwards yn mynd am yr un bel. Rhys Hughes yn casglu at Bratley. Nôl wedyn at y capten Nash. Abdi Sharif. Rywsyd heibio 2-1. A ryw hyder bach yn dechrau amlygu hun yn chwarae Hughes, ryw sodliad bach, wedyn ryw bas feiddgar at Noah Edwards, oedd i gyffyrddiad o ddim cystol ag y dylai fo fod. Ond George Hughes yn dwy ni, oedd i wrth y tybaen na eto, just yn gwarchod rhan ddiffyn, os yw'r cyffyrddiad wedi sâl mi o'n, a'i godi i fyny a dechrau ymosodiad, Bae Colwyn. Mae'n ddiddorol o gyfartal ar hyn o bryd. Cyril. Tu mewn i West. Oedd yna'n bas dda gyda'r amddiffynwr, oedd yna ddim cam sefyll ag anlwcus fan'na. Da ni wedi weld o fod roedd chwith mwy nag unwaith yn neud hyn tymor hyn, lle mae o'n just agor i gorff, a mae o'n chwilio am y bel lletraws. Wedi gael bach o, da'n sôn am gwallt, mae wedi cael can o wedi trwy'n welsio, ond yn sicr cymanu i llwybr, a fi dyla fo, os rhywbeth wedi wneud y well, mae Hill, mae igon cyflym. Edwards. Aaron Williams. Cic gornel. Aw sbiwch, wel mae yna blant yn does, felly mae yna giw. Bobol bach. Ond hyfen ia, tywydd yma. Ella bod o'n gwerthu pastis. A panna. Fi ti bod ni yna 9 munud o amser ychwanegol, sa'i 99 bach, a mae'n gic gornel, gynta'r gêm. A Bae Colwyn, anfanteisio ar y cychwyn da maen nhw wedi gael, o hwnna'n beniad pwysig allan gan Ben Nash. Cyfle arall i Carbo i'r hoeddi mewn. A mi fydd Mike Wilde, mi fydd Bae Colwyn yn hapus iawn efo'r ffordd mae'r gêm wedi cychwyn. Ia, Jordan Davies yma, da ni gweld o just yn mynd i fewn yn chwilio, just yn mynd o gwmpas, a mae o wedi bod yn hundreds and thousands yn anna'r gyntaf tymor yma. Dim llawio, allan hi gan Sharif. Nôl mae'n dod eto. Y peniad yn clyfer ar bediad. Campus, Robles ath amdani, ac oedd Robles yn feddylgar efo'r peniad na. Nath o'i hanelu hi'n bwrpasol, ac oedd angen ar bediad ag am Margetson. Mae'n dod nôl eto, mae'r golwr yn falch iawn o weld honna mynd dros y bar, ond agos iawn. Ia, maen nhw wedi bod yn nocio ar y drws di fi bach o'r cic gornel. Mae nhw'n gorfforol cryn yr awyr, ond dwi jyst licio'r symudiad y fannig. Gan Robles, mae'n jyst ad wrth i ddyn yn crwydro jyst i 2-3 lladd, yn gwybod fydd o redag i fewn ac anelu, a cael mosod ar y bel, gyrru syth i fod i gornel bella draws y golwr am y golwr nid.
andros o sef. Nath un chwaraewr, Bae Colwyn, llithro fewn o'i faen o hefyd, ond nath o'n gampus Marcus yn y gol. Yep. 5 gol yn yr uwch gyngrair y tymor yma'n barod gan Louis Robles. A mae o'n lon llaw. Dyna'r gwir amdani, mae o'n lon llaw. Dangos hefyd, mae'n o llechan lan, mae Marcus yn di gael yn y gol i Cei Connah hefyd. Mae o'n gwneud yn andros o dda ar fenthyg yma. Roberts. A mae amddiffynwyr mawr profiadol Cei Connah yn gweiddi ar ei gilydd. Dyn nhw ddim yn hapus efo'r ffordd mae'r gêm yn mynd ar hyn o bryd, ond wrth gwrs mae ganddyn nhw'r doniau i newid hynny. Ia, beth sy'n digwydd ydy, mae Robles yn just disgu hyn yn ôl a'r Sharif yn ganol y cae, a wedyn mae nhw methu chwarae trwy'r llinella fel mae Cei Connah isio. Felly fe'n rhaid, fe dwi'n meddwl ydy, mae'n rhaid iddyn nhw'n eich newid y sgwar. Mae gen nhw West a no Edwards yna. Mae gen chdi Sharif yn ganol y cae hefyd. James Oliver Jones, mae'n just cael ei ffendio allan o safle pyn bach. Mae'n just marcio Aaron Edwards fwy a fwy, un yn ebyn un, dwi'n angen un. Bale yn hongian. Rhys Hughes am fanteisio. O, mae yna gamgymeriad yn fan, a mae West yn cael ei ergyd mewn, gath o'i gael awr. Mae'r bygythiad yn dal yno. Allan at Hughes gan Paul a'r golwr ni dalu. Ond dyna'r bygythiad, yr awgrym ymosodol cyntaf gan yr ymwelwyr. Ie, dwi'n meddwl oedd West yn gweiddi bod wedi mynd at llaw carbod, dwi'n meddwl. Na ni edrych mewn camgymeriad bach. Yma'n hyn gan Pete, wedyn Hughes yn just colli, ond mae'n mynd sydd i lwybr y dyn yma West. A dag yna, y digwyddiad bach yna, nath i daro llaw, ond oedd ddiwrth i gorff ei hun, felly fe gyda bod yn handbol. Deuddeg munud o'r gêm wedi chwarae. Dipyn bach o'r un patrwm y welon ni yn y gêm gyntaf nawr tymor yndi. Ac o'n i'n just disgwyl dipyn bach gwell gan Cei Connah. Oherwydd dwi'n gwybod fysa Michael Wilde ddim yn cytuno o fi pon gynnon nhw i lygad ar wsos nesa. Ffwl. Lawr corn gwddw. Alex Brown sy'n ôl yn y gol ar ôl i'r Rhys Williams fod yn y gol yn y gêm diwetha. Ia, mae'n just dod i fewn ar ei droi chwith tro yma. Mae'n gwneud canolbwyntio pyn bach fwy, ond taro target, ond dim digon i bod mewn gornel i giro Brown. Llaneilian at Edwards. Fo gyrheiddodd gyntaf. Mae Rhys Hughes efo fo. Edwards at Rhys Hughes. A mae Hughes yn dod fwy mewn i'r gêm. Mae hwnna'n basfach glyfer yn chwilio am Edwards. Allan hi gan Matty Hill. Ia, Rhys Hughes di'r un ar y funud sy'n ffendio'r pocedi bach sy'n trio tynnu yr amddiffynwyr canol yma allan o'r ffordd. Ond edrych ar beth sy'n digwydd, mae Callum West yn tynnu amddiffynwyr fatha i ffwr o'r wrth Rhys Hughes i reid y bwlch bach na iddo fo. Dwi'n licio golwg y Callum West yma yn y munud y cynnar mae o di chwarae. Dyma'r bachgen newydd. James Jones. A Nelly tuag at Declan Poole. Dim yn hawdd mesur y pasio hir yma yn yr amodau yma. Ond ie, dyna fo. James Jones. Nath i ymddangosiad cyntaf dros Cei Connah yn y gêm wrthos diwetha. 2 gol yr un yn erbyn Caernarfon gynt o y Seintiau Newydd. Ac mi gymryd amser iddo fo setlo. Mi neithi. Ond di Cei Connah ddim yn cael ffordd un ar y funud. Dyn nhw di taro unrhyw fath o rhythm yn y gêm efo. Yn ganol cae ti'n edrych ar Cook a Sharif, a wedyn gyda chdi No Edwards a Callum West o'i blaen nhw. A Rhys Hughes yn wedyn yn arwain y llinell flaen. Ond maen nhw'n newid safleoedd yn sydyn. Chwarter awr o'r gêm di chwarae. West. Dim y tala. Hughes, unwaith eto. Camgymeriad amddiffynol gan Pete.
Mae Bale allan at Noah Edwards. Mae rai fe feddwl mynd I hun. Ac yr ergyd braidd yn wan yn syth at Alex Brown yn eitha hagor am yr eildro. Mae yna ergyd I dod yn syth ato fo. Unwaith gan Pŵl. Honna gan Noah Edwards. A ti'n gwybod beth mae'n drio wneud I ni ti'n y gornel bella, ond mae'n rhaid chdi gyrraedd y gornel bella, felly ti'n siarad dechrau'r Bale tu allan i'r postyn I grymannu I mewn. Ond y fanna, am bod o'n mynd a dangos gymaint bod o'n mynd ffwrdd, pan mynd I ddod just twyllo a dod o'i nôl a'n droi chwith. A wedyn gyfydd gyda'r. Davies yn benderfynol. Davies yn cael ei erlyd gan Brackley. A dyma mae Davies yn ei wneud yn dda. Mae'n ennill gornel fanna hefyd. Mae o'n weithgar. Mae'n anodd I gael oddi ar y Bale yn ydy. Wel, yndi, am bod o'n cuddiad sy'n dda, de. Mae'n cuddiad y Bale. Di'n amddiffynwr. Brackley yn gwybod lle mae'r Bale, a mae'n amddiffynwr dyn iddo fo'i ddechrau. Felly mae'n mynd I droi o. Wel, syndod o gwbl gweld Nathan Peat yn symud fyny rhif 4. Mae wedi sgorio 4 gôl eisoes. Fe sgoriodd yn y gêm gyfatebol nôl yn mis Awst. A hynny I roi Bae Colwyn ar y blaen. Mewn â hi. Och, mae'n disgyn yn angharedig I Bae Colwyn ac yn garedig I Cei Connah. Hill I mewn. Edwards yn cwblhau y clirio. Eiron Edwards os dyma wedi aros nôl. Hughes. Yr amddiffynwyr mae'r yn dal I fyny allan y tro yna o fath gan Dan Roberts. Ac mae'r gwynt yn ei gwynebau nhw ydyn, ond I amddiffynwyr Cei Connah dwi wedi sôn yn barod wedi bod yn gweiddi ar ei gilydd. Maen nhw'n cael trafferth clirio'r Pêl. Wel, maen nhw'n gwybod sam pwynt sy'n just cicio I 50 lladd fyny'r cae. Ia, os eisiau resbach de, sy'n bydd amddiffyn bob un un. Ond mae gynnu nhw'r athroniaeth mae'n chwarae'r Bêl trwy gan o cae. A dyna maen nhw'n mynd I wneud camgymeriadau ar y degau, maen nhw'n mynd I gwyno ar ei gilydd, ond mynnu perfformiadau a safon maen nhw'n mwynhau'n byd. Hill yn derbyn gan Cyril, Hill yn dal I fynd. Mae Noah Edwards yn gweithio'n galed, ac hefyd mae Karen Brackley yn gweithio'n galed. Mae'r ddau yn ydy'r hwystra ambell I ymosodiad gan Bae Colwyn. Rhys Hughes yn nôl yn ddofn. Ia, gyda fi gyda amser I droi I fanna, sy'n fi wedi bod yn well gyda fi fo edrych, jyst cael cipol cyn I ddod I nôl y Bêl, ond na ddim amddiffynwr efo fo, jyst troi, a wedyn ti hanner ffordd, ar hanner ffordd y cae I redag I mewn I hanner Bae Colwyn, a wedyn nhw jyst syrthio I ffwrdd o'r wrthach chdi, fel wneud unrhyw amddiffyn. Os fydda chdi wynebu amddiffynwr, dwi'n meddwl dyna fe mae'n trio deitha Rhys Hughes I droi. Deunaw munud wedi chwarae. Bernard Lamy, mae hynny o hyd yn creu peryg. Eiron Edwards yn ceisio chwilio, mae'n disgyn. Fe drychodd y dyfarnwr. Gweld dim byd o'i le. Oce. Fi'n meddwl yn drosedd yn hyn. Dyddi yma, mae'n cael ei roi, dwi'n dall, ond dwi'n misio eistedd ar y ffens, ond dwi'n dweud na. Galwad y golwr. O lygod bod y Bêl yna yn cael ei gadael. Wrecsam Llansawel gyda llaw prif adran Ero Fori am 5 yn fyw efo ni ar S4C. Edwards. Oedd o'n disgwyl fo Brackley tu allan iddo fo, nawr mae o. Sharif yn ôl at Nash. Teimlo mae'r bwch yn ormod yn y funud. Pan mae'r Bêl yn mynd I fyny at y blaenwyr Rhys Hughes a cael mwes. Noah ddim digon agos. Oedd o'n yn y sefyllfa yna, ond lle mae Cook, lle mae Sharif, mae'r rhain nhw fod yn agosach, mae'r bwch rhyw 30-40 lladd. Jones ar yr hediad at West, West allan at Pŵl. Na Pŵl di cael tu ôl I Carbo am unwaith. Carbo'n glynu ato fo, gwaith dag yn Carbo. A mae o'n gweithio'n galed. Yn amddiffynol fan'na. Ia, ac yn un arall sy mor ffit fo a'i frawd. Ac maen nhw bod yn wych, bod yn rhan o'r garfan yma a cadw I penna. Fideo
nocio drws Michael Wilde i fod yn y tîm bob wythnos, oherwydd dydyn nhw ddim, maen nhw wedi bod yn hapus bod ar y fain cyda dod ar y cae a creu argraff, a gwych gan efo ma'n aros ar ei draed. Pŵl. Rhys Hughes yn ceisio i ganfod o. Robles yn ôl at Carbo. Honna braidd yn ddigyfeiriad Jones. Nash, gweld Bratley mynd ar rediad. Oedd hi'n bas uchelgeisiol, oedd cyffyrddiad cyntaf Bratley'n hyfryd. Mae o'n canfod Noah Edwards. Ac yn ar y bach, mae Cei Connah wedi tawelu'r dyfroedd. Maen nhw'n cael mwy o'r meddiant, mwy o'r chwarae'n hanner Bae Colwyn o'r cae nawr. Y bêl gan Roberts allan at Pŵl. Dechrau canfod i dynion. Pŵl yn ceisio mynd tu ôl i Carbo. Ia, a pan ti'n cadw meddiant, ti'n rheoli tempo, a dyna sy'n bwysig i gêm. Ac steil o chwarae Cei Connah. West at i gapten. Y bêl gan Cook. Cook eto. Ar benthyg o Abertawe. Bêl allan at Roberts. Jones. Noah Edwards ar y llinell ddeunaw yn galw amdani. Cei Connah yn bod na myneddgar. Jones nôl at Roberts. Chwilio am yr cyfle i daro'r bas sy'n cyfri. Sawl pas fan ac yn y diwedd mae'r cyfnod o feddiant yn cael ei ddifethaf y pas wael. A mae Solomon Ford ni chlirio'i ac yn chwilio am Jordan Davies. A mae Jordan Davies yn hyr amddiffynwr dan bwysau. Ac oedd o'n tynnu yr amddiffynwr Ben Nash. Ond mae o'n lond llaw Jordan Davies. Ond licio'r ras, ond licio'r frwydr y well. Nash cry caled fel dyn. Ac Jordan Davies yn gorfforol. Edrych a, mae'n trio i ora glad, jyst i cael ei droi i gorff a cael ei fewn i'r bêl i dynnu lawr gan Nash. Hanner ffordd drwy'r hanner cynta. Chwarter diddorol a deud y lleia Aaron Edwards a'n lwcus mae hwnna wedi mynd fos y llinell, fydd hi'n dafliad. Fe weithiodd yn galed. Be mae Bae Colwyn wedi gwneud gymaint o weithiau tŵr yma? Maen nhw wedi gwneud i gwaith cartra yn ebyn y tîm wrth gwrs. Michael Wilde mor proffesiynol yn ei swydd. Maen nhw wedi gwneud gwaith cartra oherwydd maen nhw igon hapus o yma. Edrych i amddiffyn yn dim, i cael bob dyn tol i'r bêl. A deitha Cei Connah, come on then, dewch chi at ni. Maen nhw'n dda setio trap iddyn nhw. I just, bod nhw wedyn yn ennill y bêl ac wedyn yn taro nhw fe clodd ymdra, just fel nath nhw fan efo Jordan Davies. Roberts. Chwilio am Hughes, mae Hughes di mynd, o ddim yn camsefyll, mae'r Lliman aros lawr, oedd o'n chwilio am Pŵl, a mae'r Lliman wedi aros i lawr. West yn arbed hwnna rhag mynd am dafliad, nath o'n dda. West yn chwilio am ei chroesi hi, mae hwnna yn gyfnod gwell i Cei Connah, a maen nhw yn cael eu cic gornel. A Rhys Hughes, bob dim oedd o'n medru wneud fan hyn, oherwydd oedd hi'n gret o rediad, lle oedd Pete yn trio darllen y bêl, wedyn oedd o'n gwybod oedd o'n medru wneud y dacl, mi nath o gath o'r bêl, gyda bod yn lle i ni camgymeriad nes yn gig o'r smotin, ond clefar gan Rhys, jyst chwilio a chwarae wrth yr ysgwydd, gweld rhif Pete, a gwybod oedd o'n medru wneud rediad efo heb fod yn camsefyll. Cic gornel. Golwr yn dod, gwaith da ganddo fo. Y golwr ifanc, nôl eto at West. West at Pŵl, nôl at West eto. Chwilio am y cyfle i daro rhywbeth arbennig, mae'n cael ei chlirio. Mae'n weithio da ni wedi gweld o'n neud hynna, tymor yma yn jyst symud y bel na. Un cyffyrddiad bach arall, a mae'n jyst cael yr ofl i cymryd yr ergyd ar y gol. Gath o ddim yn fanna. Hughes. Roberts. A Cook eto. Dwi'n hoffi golwg Cook a West yng nghanol y cae i'r ymwelwyr. O, mae'n balans yna, does. Mae'r pedwar o'n nhw, Sharif hefyd, Noah Edwards, mae'r pedwar yna. Mae'n di chwarae'n safleoedd i gilydd, felly mae'n symud yn efo.
Dyna di y broblem, ond mae Bae Colwyn yn clefar yn ebyn o, maen nhw'n jyst dweud, gewch chi symud, ond ydych chi isio, da ni'n ar y snol fan hyn, a mae'n eich chi giro ni i fynd i'r gol. A dyna maen nhw wedi wneud y 10 munud dwytha. Mae wedi bod yn 10 munud da i Cei Connah, ond maen nhw wedi cael trafferth treiddio West. Fo sy'n edrych debyca. Darodd hwnna fynd sawdl Rhys Hughes, a mae'n y gyfle i Carbo ddod â hi. Ddim yn hawdd, wrth gwrs, i dimau mewn amodau fel hyn. Cadw meddiant i un peth, i wneud o'n fygythiol peth arall. West, colli'r bêl. O, Hughes, pas bach dwt i lwybr Robles. A sbiwch ar Matty Hill yn brasgamu. O, ddim cweit yn cyrraedd y dima. He! A mae Robles am yr eildro di dod mor agos. Ond am symudiad dal ar yr ochr dde yna. Ia, George Hughes a ddechrau unwaith eto. Ond Matty Hill, tynnu'r bel yn ôl. Sbia'r troiad yma. Mae hwnna'n un campus, oherwydd mae'n gwybod beth mae'n neud. Mae Nash i mynd i gonteinu iddo fo. A rwan, ti'n meddwl mae'n gwneud y gwaith anodd a... Wel, mae hwnna'n anodd, y troiad yna. Ond oedd yn gwybod union beth yn neud. Pwrpasol o rediad oedd i ddechrau. A wedyn, methu sgorio. Gwiriad da. Just cyn y golwg. Dwi'n meddwl na Marcus yn nath wneud yr arbediad. Dwi'n meddwl na Jones oedd ar draws. O, gwaith amddiffynol ildiodd y gigornel ynde. Jones, yr amddiffynwr newydd gafodd y cyffyrddiad, o mae'n gigornel. A'r lleiad Bae Colwyn yn ei heiddio symudiad mor dda. Aaron Edwards! Ddyle fo, di tara'r targed, Malcolm Allen. Fysa fo di ffansio hwnna, fysa. O, da ni di weld o. Just, oedd o'n berffaith. Ari, just o. Sydd, a wedyn, be nath o gosod ti yn berffaith o fan hyn, a gosod ti heibio Sharif, cymryd y foli ar, a mae yn just i thynnu hi. Gormod y llen just mynd am pwer, a just mynd am y gol. Gymaint o gyrff o'i flaen. Ella sy'n mynd i unrhyw fath o wiriad i fynd i fewn. Anlwcus, ond chwarae da, a gallu da gan fo i fynd heibio Sharif i ddechrau. Yep. Un gol sgan Aaron Edwards y tymor yma. Honna gyda llawn dod nerbyn i cyn glwbo Seintiau Newydd. A na i ddeud hyn, un peth am Aaron, mae'n gynnu fo rôl bach gwahanol wan mae'n mynd yn hyn. Mae dal gynnu fo'r egni wrth swerwydd un o'r chwaraewyr mwyaf ffit yn y gyngrair, ond mae o'n ista mwy wrth efo George Hughes dyddi yma. Mae o a George Hughes yn effeithiol iawn dydyn. I'r amddiffyn efo'r llwyddiant wedi gael. Mae'n Seintiau Newydd sydd wedi ildio, dwi'n meddwl. Sain nhw. Yep. Dim ond y Seintiau Newydd sydd wedi ildio llai o goliau na Bae Colwyn. Ac ydi o'm lawr yn unig i'r amddiffyn ydi. Mae'r ddau yna. Fel da ni wedi gweld nhw'n aros nôl, hyd na phan mae'r amddiffynwyr mawr yn mynd i fyny, maen nhw'n dallt i gilydd, maen nhw'n uned. Pŵl. A fydd Bae Colwyn yn cael hyder bach o'r digwyddiad yna, ac os maen nhw wedi bod dan y lach dipyn bach am ryw 10 munud, a ni'n agosau at yr hanner awr. Ond 10 munud heb frifo. Ti'n bod Cei Connah, di cael, be yma, gymaint, un ochr cael llall, ond dyn nhw'n mynd i droi sydyn, gwych eto, gan o'n cael George Hughes. Gan George Hughes, ia, o! Bobl bach, Magidson, beder ar 15 oed, yn ymateb yn hwyr i Ergyd Davies. Nath ei gweld i'n hwyr, dwi'n mynd siŵr. Dwi'n meddwl oedd di trio codi i, sti. Jordan Davies trio codi hwnna dros i benno. Ond dwi'n meddwl Marcus yn ymwneud un peth yna bydd yn mynd yn ôl mor sydyn a wedyn gyda'n mynd i'r llawr. Di disgwyl mynd fyny oedd Marcus yn de. Ia. Ond gwych gan Jordan Davies efo'r weledigaeth yma i weld o. Oedd i wrth llinell i gol. A mae'n gornel arall i Bae Colwyn. Ond dyna be maen nhw'n neud. George Hughes eto, curo'r bel yn ganol cae. Gwrth y mosod yn sydyn. Gwybod union be maen nhw'n neud. Tacteca gwych gan Michael Wilde sy'n gweiddi ar ei dîm neud o mlaen i fan hyn. Hughes a Davies. Davies di chwipio i mewn, oedd hi'n dda. Yn y gam sefyll. Ie. Pasio bel yn ôl nath hynny. Hanner awr o'r hanner cynta wedi chwarae. A mae Mike Wilde debia i mynd i fod yn hapusach na John Disney. Hapusach i fyd, dwi'n meddwl. Ar ôl be mae wedi wneud, a'i goflawni yma yn Bae Colwyn.
A sy'n jyst edrych o gwmpas efo'r dorf ma. Ond oeddech chi'n gwneud y pwynt, Malcolm, holl beddiant gan Cei Connah, 2 ergyd yn syth at y golwr. Dyna cyfan welson ni'n ymysodol. Gymaint mwy yn ymysodol gan y tîm cartre. A mae Hill yn mynd y tro yma. Ac yn ôl yn amddiffyn. Wel, Sharif oedd o. Dwi'n meddwl bod Cei Connah wedi addasu neu ymdopi efo'r cae. I ddechrau fo, maen nhw wedi arbroch chwarae ar y cyia 3G ma. Ond yn sicr dyna ddim esgus i ffordd maen nhw wedi chwarae hanner cyntaf. Bod Bae Colwyn efo'r gwynt tu ôl nhw. Ond ti'n teimlo, mae Bae Colwyn gorfod cymryd mantais un o'r cyfle yma. Hill i gymryd y tafliad. Allan gan Roberts, hongian nath i, nôl mewn gan Aaron Edwards. A mae Cei Connah'n cael trafferth clirio'n bwrpasol. Na, mae gan West, a mae Aaron Edwards efo fo. Mae hwnna'n frwydr bwysig. Mae West, o'n i'n mynd i ddeud i hennill os ti'n cadw i'n fyw, a mae o'n gwneud. Mae o'n geid popeth i cholli, a mae o'n dal i gadw'r meddiant, a mae bas o'n dda. Gwaith ardderchog gan West. Rhys Hughes, fe ddyliodd o am fynd i hun am funud. Allan at Bradley. A Cei Connah yn cael ei cyfnod bach da nhw nawr. Bradley, heiber am ddiffynwr yn dda, dal i fynd. Ac yn y diwedd, dwi'n meddwl mae Matty Hill yn y diwedd gafodd ei droed iddi hi. A mae'n gêm sy ar gyfnodau yn llifo yn dda o un pen y cae i'r llall. Ie, Bradley wneud y dda fan hyn. Ac hefyd, just yr end product sy'n goll y munud gyda'r ddau dîm. Mae Rhys Hughes sy'n mynd i gymryd y gic. A mae'r amddiffynwyr mawr gan gynnwys Ben Nash a Dan Roberts. Wedi symud i fyny. Ac ychwanegwch at y cawr James Jones hefyd. Felly digon i'r Rhys Hughes a Nelly tuag atyn nhw. Mae'r Rhys Hughes yn gallu bod yn gywir iawn iawn. Mae'n gic mewn allan. Dim ond at West. Cyfle arall i'r hoeddi mewn, a mae'n mynd mewn. Edwards. Ceisio i'r rheoli, nath Edwards yn dda gadw honna'n fyw. Cook gadwodd y meddian. Bradley allan i'r asgell. Bradley'n dal i fynd. Y Bêl yn dod at Robles. Hughes mynd i hun! Ac oedd angen arbediad fanne gan Alex Brown. 2 golwr 19 oed, 2 golwr ar fenthyg, a 2 golwr sydd wedi gorfod chwarae'r rhan i gadw'r gêm a'n gyfartal ddisgor. Ie, arbediad gorau'r gêm o'r ochr Bae Colwyn gan Brown. Oedd o'n meddwl cadw afal ar i ddechrau, ond yn sicr un beth pwysigoedd cadw allan o'r gol. A nath o'n neud hynny. Da ni wedi gweld, mae un efo 6 lechan lan, a mae llall efo 7 lechan lan, felly mae'n dangos faint o dda. Mae'r golwyr bach ifanc, mae'n cael profiad, ond hefyd cael profiad da. Hughes i gymryd y gic. Mae wedi cael ei tharo mewn. Wel, yn sicr, mi oedd Dan Roberts yno. Hughes sy'n derbyn y clod. Ac mae Cook o bosib yn dathlu fwy na neb. Oedd hi'n chwip o gic mewn. Ie, ar y postyn cyntaf yna, a yna rhyw gan ddealltwriaeth, dwi'n meddwl, oedd yr amddiffynwyr ddim isio fynd mor agos i'r gol, bydd y Bêl yn cael ei chrymanu. Edrych ar Rhys Hughes yn cymryd y cicor nawr, rwan. Wel, wrth i benno, mae Cook yn cael peniad. A wedi mynd o'r wrth ella'r golwr. Ni weld yn agosach o fan hyn, rwan, mae Cook yna, yn barod. A mae'n cael peniad, a mae'n dod o'r wrth ella'r cefn i'r amddiffynwyr yn y diwedd. Ond y sicr fo gath y cyffyrddiad dwytha o ran Cei Connah. Ond y Bêl i fewn gan Rhys Hughes yn wych. O hon. Off y golwr. Wel, mi oedd Matty Hill yno, a mi oedd Cook yno. A'r rhyngddyn nhw, maen nhw wedi coginio gol. A mae'r ymwelwyr ar y blaen. Dwi'n yn siŵr os nhw'n heiddi bod ar y blaen. Mi fydd Bae Colwyn yn teimlo'n siomedig.
Ond faint 10 munud cyn yr egwyl. Ac o'r diwedd mae ganddo ni gol. West. Unlucky. Chwarae teg I Carpa, mae o wedi gweithio'n galed iawn am ddiffynol ar y chwith. Wel, mae rhai fod yn ar ei gêm heddiw oherwydd mae o'n gyflym yn di, ond mae rhai fod yn gyflym oherwydd mae Callum West a Pŵl I lawr ochr dde yma. Mae nhw yn mynd I fygwth a mae gen o'r ddau nhw gyfymdra I losgi. Pŵl I ganol y cae. Hughes. Ond I fynd nôl eto fel y sonio chi Malcolm at y gic gornel na. Oedd hi'n chwip o gic. John, sgynnoch chi rhywun efo'r ansawdd a'r safon I gymryd ciciar idd fel yna. Fel y dyn yma, efo'i gyffuriau edrych eto. Just y sgil bach yna, just I gadw'r Bale. Rhyw ddawns fach ganddo fo. Ac unwaith eto, yr hyder ganddo fo I fynd am y pethau uchelgeisiol mentrus. A mae o'n gweld pethau'n gynnar, mae'n gweld pethau cam o flaen pawb arall. Dwi'n meddwl gymaint o reolwyr yn gwybod dyddiau yma. Os ti eisiau symud I lefel arall, mae'n rhaid chdi gael rhywun efo ansawdd o'r cicio gosod. Ti'n gallu gweld Declan Rice yn Arsenal. Mae o'n dros 6 troedfad, ond mae'n cymryd cicio gornel. Mae'n cymryd cicio rhyd. Oherwydd fo sgynno'r ansawdd I wneud hynny. Rhys Hughes. Mae o'n medru wneud hynny. Jones. Di Roberts yn mynd I chadw'n fyw. Ydi mae o. Ond, ie, mae yna fa'r cwestiwn hyd yn does. Gyda chi eich sgoriwr, a mae'n dal, a mae'n cymryd cornel. Mae'n gallu gyrru cefnogwyr yn benwan yn di. Ond pan nhw'n tarn nhw gysla hynny. A bod I prif sgoriwr, cofia. Ie, 12 o goliau. Ond os na fo sy'n taro Bale, well na phob arall. Pam ddim. Hughes yn cael ei gosbi, ond mae Cook. Ie, ar fenthyg mae o. Ond mae wedi chwarae pan mewn 4 ar 15 o gemau. Lle weld pan bod George Hughes yn cwyno braidd am y penderfyniad yna. Ond Pŵl sy'n paratoi I gymryd y gic. Pŵl. Robles. Gwblhau y gwaith clirio. Ie, mae'n bris wan. I Cei Connah mae rhaid I Bae Colwyn. Allan, dim colli I siap wrth wneud o yn hanner cyntaf yma. Ond neud siŵr bod nhw'n nildio'n arall yn beth pwysig. Ond bydd rhai nhw ddod allan fwy yn yr ail hanner ella. Os na wneith nhw... Na, dwi'n meddwl wneith nhw. Maen nhw'n mynd I aros rhyw peth hw am Bae Colwyn, ond mae yna adeg yn y gêm lle maen nhw'n gorfod agor allan, a wedyn fydd yna fwy o fwlchau lle Cei Connah cael cymryd mantais o. Roberts at Pŵl. Edwards yn galw amdanio ei flaen o. West. Carbo sy efo fo. West at Cook. Nash. Nôl at Cook. Robles. O, mae hwnna'n fer. A mae West yn manteisio. Mae'n edrych, mae'n tanio. Cic gol fyddi. Ac y sgwrs sy'n dal I fi ymlaen a'i hwn sgoriodd y gol. Ac taswn ni yn Jacob Cook, os ni'n dweud fi biau plofwch fel arall. Ia, wel, mae'n cael cyffyrddiad ar y Bale, a wedyn, ella dwi'n meddwl mae'n dod o'r wrth y golwr neu Pete yn y diwedd. Ond fo sy'n cael ei ben iddi o ochr. Felly fo sy'n hawlio, a sa fi'n hawlio I fyd. Ond mae yn dod o ddiar, mae yn dod o ddiar am ddiffynwyr, ydy. Yndi, wedyn, yndi. Ond mae'n gol. A mae'n gwahanu'r ddau dîm. A mae gan Hughes, West no Edwards. A mae West I dal I redeg. Di'r Bale I gyrraedd e. Di ar ei droed chwedd. Dim amheuaeth pwysgoriad honna. Ac o bosib chwaraewr gole'r hanner cynta. Yn sgorio
am y 7fed tro yn yr uwch gyngradd y tymor yma, ac yn sydyn ar ôl chwarae mor dda. Mae Bae Colwyn ar ei holi o 2-0. Ia, go iawn, y ffordd mae'n gorffan ni yn wych i unrhyw chwaraew bach ifanc gwylio hefyd. Unwaith mae Noah Edwards dod i'r dde yma, mae'n clipio i nôl, back heel, a mae hwnna'n wael gan Nathan Peat i fi, dyle fod i clirio yna'n well, ond edrycha y cyffyrddiad cyntaf gan West. Mae Noah di weld eidediad o, mae'n tynnu nôl iddo fo, y cyffyrddiad yma yn gampus. Mae'n gosod ti lle mae isio i ar ei ail gyffyrddiad. Dyna di'r sgil o yma, dyna di'r gyfrinach. Mae'n gosod ti lle mae isio'r ailyn, o ddiwrth yr amddiffynwr yn agor y gornel bellan i fyny iddo fo, a sbio beth sy'n digwydd nesaf. Just yn glinigol, Harry Wilson. There you go. Oh, sorry, Callum West. Sy'n dweud Harry Wilson. Ia, a mi sgoriodd Harry Wilson heddiw gyda llaw. Ond dwi'n dall beth ydych chi'n gwneud fan ar rwan. Ar ferchog. Scarlett yn erbyn Ulster. Fori, Cymderig wedi 4 yn fyw ar S4C. Ac wrth gwrs fyddwch chi'n gwylio Wrexham yn erbyn Llan Sawel yn byddwch. Ond mae ganddo chi o 50 wedi 4 tan 5. Ond i chi sy'n byw yn y byd 11 ganrif ar 20, nid fel Malcolm. Gyda chi deledu ag iPad un ar un, ac y llall ar y llall. Ydy ni. Roberts. Margetson. William Hughes. Oedd o'n gadarn efo Pete fanna. Pool. West eto. Faint o silky smooth mae'n edrych. West. Go iawn, mae'n just llwyr reolaeth o boi hun i safleoedd mae'n gymryd, a pan mae'n cael derbyn y bel na fewn, mae'n gwybod union be mae eisiau neud nesaf. Cam o flaen. Mae di bod yn gêm dda, Malcolm. O, reit tactegol doedd am yr 20 munud tan yr awr cyntaf. Eipyn bach yn slo i setlo i fewn i rhythm, a Bae Colwyn yn neud y dda i stopio. Cei Connah mynd i fewn i unrhyw fath o rhythm. Mi gath nhw y cyfle na fo Robles i sgorio. Unwaith gath nhw'r cyfle na, ath nhw lawr ochr all y cae, a wedyn na Bradley ddod i fewn o'r ochr chwith. Amser yna, nes i feddwl mae'n dechrau troi. Ac Robles, wel, mae o'n mynd i feddwl bod o wedi gallu, mae wedi cael cyfle lle gallaf wedi sgorio un os na 2 gol. A mi ddudwch chi un peth, Malcolm, sôn amdano fo yn y munud y bel ddod mewn, mi soniwch chi am y golwr Bae Colwyn. Arbediad arweiniodd drawn yn arbed, arwain at y gornel ag Anrhys Hughes. Nath chi ddeud, nath o feddwl am ddal y bel, meddech chi. Ond wedi mi newidiodd ei feddwl, ddyle fod i dalu. Cant y cant i fi. Mae o jyst i wneud siŵr dim yn cyrraedd y gol. Felly, iawn, mae wedi cadw allan o'r rhywyd sydd wedi dilyn i fyny'r gol. Ond Rhys Hughes yn cymryd gyda'r 25 llath allan, a oedd hi yn symud illa, dwi ddim tu ôl i'r bel a tu ôl i'r gol. Felly dwi'n gweld hynny, ond just y marn ni, oedd o'n gorfod neu na, dwi'n meddwl dyle wedi dalu afal ni. Tasai ddim di bod yn gigor, tasai ddim di bod yn gol, wrth gwrs, a dyna'r gol gychwynnodd y cwimp. Pool. Roberts. Pool. Bwysig iawn, da chi'n teimlo bod Bae Colwyn ddim yn ildio gol arall. Wel na, 2 gol i ddim, ti'n mynd i fewn. Mae na, sa'n pryd o dafod dwi'n meddwl herwydd, maen nhw wedi cael eu cyfleon. Maen nhw wedi cael eu faint gymaint. West eto, am hanner mae o wedi gael. Dim llawer llai na mwy, felly rhywbeth cyfartal o'r cyfleon, ond dyn nhw ddim wedi bod digon clinigol. Na, fysa ddim amheuaeth bod Bae Colwyn wedi cael cyfnodau da. Fysa ddim amheuaeth, maen nhw'n chwarae tîm da.
Gawn ni weld nawr, faint o amser sy'n cael ei ychwanegu. Sam llawer o oedi di bod 2 funud. 2 funud sydd. 2 funud. Ydych chi'n teimlo i Bae Colwyn sicrhau bod y ddwy ddim yn mynd yn dair. 2 minutes minimum of time. That's 2 minutes. Ti yn teimlo bod gynno Cei Connah'r chwaraewyr i fynd heibio neu giro am ddiffyn. Mae gen nhw'n 3 cawl sy'n gwneud yn ofnadwy o dda. Tymor yma'n Ffordd, Cyril ac Pete. Ia, 3 o'n nhw, 3 cawl. Ond gynnoch chi chwaraewyr, West a Rhys Hughes, sy'n glyfar, sy'n medru dod oddi wrthyn nhw, gael y bel, derbyn y bel, troi i dynion. Mae nhw wedi fod efo syniadau, symudiadau, wedi bod yn ormod i'r 3 cawl. Ie, a mae rhaid i fi gyfadde, da ni'n 2 wedi sôn am Pete a rhif 4. Mae o wedi gwneud mwy nag 1 camgymeriad. Ac mae hynny wedi costio'n ddrud. Williams, da ni'n wedi sôn llawer iawn am Aaron Williams, na ddo. Ac falle bod hynny yn arwyddocaol. Un peth ydy mwynhau'r meddiant mae Bae Colwyn wedi mwynhau, ond dydi o ddim wedi cael cyfle'n sicr i frathu. Ie, siarad fo Michael Wilde yn sydyn cyn y gêm, ac mae nhw'n edrych i ddod am ysodwr arall i fewn. Ie. Cyn wsos nesaf. Faint o'n nhw'n gynnig i chi, Malcolm? Pardon? Faint o'n nhw'n gynnig i chi? Wel, ti'n gwybod be nes i ddeud fod, o'n i gonteg, os o'n i mewn i Ewrop, gyda dal i rest. Llai mae'n siŵr nag oedd Bangor yn gynnig i Declan McManus na chi symudiad. Felly gwni sôn am honna yn yr ail hanner. Ac dyna chi symudiad sy'n geid Cwpan Cymru yn ddifyr, ond ddylniad hynny hefyd. A dyna ni, chwiban ola hanner cyntaf John Disney yn mynd i fod yn hapusach na Michael Wilde yn y diwedd. Gôl gyntaf gan Cook, diolch i gic gornel fendigedig y bachgen yma, neu'n sicr Cook bydd ni hawlio hi, ond yna ddim amheuaeth am yr ail gôl. Gwaith da gan Noah Edwards a West yn taro ergyd gywir iawn iawn. Cystad leol, ond mae Cei Connah yn mynd mewn ar yr egwyl ar y blaen o 2 gôl i ddim. Diolch yn fawr iawn i ymwelwyr ar y blaen. Dyna'r fantais. Gêm ola y penwythnos, gemau cyntaf, ail ran y tymor. Y cyfan yn dechrau neithiwr. Dewch chi ni edrych nôl felly ar yr hyn ddigwyddodd neithiwr. 3 gêm, digon o goliau hefyd. Ibrahim, Mesahib, thynnu ar daws i Ferguson, y sodiad i Billington ar y postyn bell a Mendes! Efer y loc yn y gol yna. A mae'r bala efo gwrth ymosodiad chwym iawn o hanner ffordd wedi mynd ar y blaen yma. Ond y gornel. O'r gamgymeriad gan Elson Digbu. Mi oedd y golwr di gofyn amdani. Mi beniodd Digbu y bel heibio. A mae Darren Stevenson wedi manteisio ar ysmonach llwyr yn amddiffyn y tîm cartra. Phillips, cyfle droi i Benwyn, yn yr gydio, a chi gol gan Benwyn a fod i troi y gêm ar ei phen. Pa mlaen medda fo, a dim gobaith i Torrens. Dafliad hi yn dod i mewn, bened allan gan Mendes. Wyn yn ôl i mewn teg at y cwrt 6, neb ar gyfil Herio, a mae di rhwydo'r drydedd i'r Flint. Amddiffyn bala ar chwal. Ac yna, ar ymyl y cwrt 6, gyda neb ar ei gyfil, oedd Harry Owen. Phillips. Hwna'n fyr teg at Benwyn, a mae Wyn wedi rhwydau ail gol o'r gêm. Neb ar ei gyfil, a jyst yn pasio'r bel drwy glwstwr y chwaraewyr. Billington i Burke. Billington, chwipio'r groesiad gat Ferguson, a mae'r bala nôl yn y gêm. A Ferguson, fel nath o bythefnos yn ôl, yn sgorio yn erbyn i gyn glwb. Jake Phillips yn chodi fyny. Tag at postyn pell a Ferguson oedd yno, i glirio nid unwaith. Ond ddwywaith yn gyflawn i'r bala wrth ymosod gyda Billington yn brasgamu ymlaen. Rhyddhau Liam Higgins, mae rownd y golwr, Higgins, mae'r bala yn ôl yn ddigo iawn rwan.
gwrth ymosodiad o un pen y cae i'r llall. Mae'n glincar o gêm yma ar faes tegid. Jenkins yn ôl Walters. Troesio'r Walters yn adlamu mlaen. Ar hyd llinell, ac wrth Cosby. Mitchell Bates yn ôl ar draws. A'r Bale yn glamio ar ben Tom Price ar y postyn cefn. A mae'r tîm cartra wedi mynd ar ymlaen. Fel hir ymlaen. Gyda Danny Williams. Cyfle i Williams yn munud cyntaf ail hanner! Ac ar ôl ychydig dros hanner munud, ar ôl ail gychwyn, Danny Williams yn sgorio. Sgoriad Oli Anderson. Fel allan at Walters, yr ergyn yn cymryd gwiriad! A Cian Jenkins, oedd yn y lle iawn ar yr amser iawn, i brocio'r Bale i mewn i'r hwyd. Walters ymlaen, gan efo Sam Snaith. Snaith sy'n newydd oedd i'r maes! Yn sgorio! Ac yn dwblu mantais Lance Howell. Wel, eiliadau nôl. A Sam Snaith ymlaen fel eilydd. Lewis Rhys draw i gymryd y gic gornel. Mewn i'r canol. Bôl tu ar canol. Ac mae'na gic o'r spotted wedi cael ei roi'n fan hyn, dwi'n meddwl. Ac mae'r penderfyniad wedi cael ei roi o blaid Met Caerdydd. Oedd hwnna'n droed uchel. Adam Roscoe sy'n camu fyny. Arbediad campus gan Ifan Nott. Dwylo cadarn. Rhys y Brwsi. Ai rediad yma'r hyn ac yn ergydio! O, mae'n ei canfod cefn yr hwyd! Dyna i chi chwip o ergyd gan Rhys y Brwsi. Walters di chan y pas mlaen. O, mae'n gyfle fyna. A Owain Jones di cael ei lorio. Mae'n goch i Toby Reason. Ben Amon yn cadw hon ar dir y chwarae. Cario'r Bale fyny'r cae ydy'r nod rwan. Amon yn dal i fynd. Mewn i'r gwrt Cosby mae Amon. Ac yn sgwario'r Bale i Corey Shepherd. Mae'n ddwy. A reit ar ddiwedd yr amser ychwanegol. Mae Holford wedi sicrhau'r triffwyd. Digon yn digwydd neithiwr felly yn yr hanner isa, wedyn pnawn ma yn yr hanner ucha. Seintie wedi taro ennill yn efo'n y Bari. Maen nhw'n cwrdd y rownd derfynol cwpan y Gyngrair ddiwedd mis nesa. Hefyd, gêm agos, agosach rhwng Pen y Bont a Charnarfon. A fel welwch chi, wrth gwrs, Cei Connah ar y blaen fan hyn. O ddwy gol i ddim, fel na mae ar hyn o bryd eich cael bwyntiau i ddod nos lun. Top 20 gloch, eto nos fawr. A wrth gwrs, ar YouTube, y cyfan i weld yn barod a'r iPlayer hefyd. Malcolm Allen, lawr o'r pwynt sylwebu gyda fi. Cei Connah ar fantais. Ni wedi gweld y gwahaniaeth rhwng tîm da a tîm da iawn falle yn yr hanner cyntaf o ran cymryd cyfleoedd? Dwi'n meddwl mae Bae Colwyn yn well ben maen nhw wedi ddangos, ond fel yna maen nhw wedi bod yn chwarae. Erbyn mae'r amddiffyn wedi bod yn gorffor o cry, ond ar ôl 25 munud mae'r ansawdd o'r gallu sydd gan Rhys Hughes a Callum West wedi dod drwodd. Maen nhw wedi ffendio bwlcha. Mae'n cymryd amser i unrhyw chwaraew setlo mewn i gêm. Ond yn dechrau, oedd yn tactegol, oedd wedi canslo un ar allan, gwaith cartra wedi cael ei wneud, ond wedyn yr ei clefar sydd dod allan o hynny. A yr ei clefar oedd y chwaraewyr sydd wedi cael dylanwad ar y gêm. Cyn gweld y rai sydd wedi cael dylanwad, gen i weld cyfleoedd Bae Colwyn, achos i fod yn deg, dechreuon nhw'n dda ac yn creu. Un cwestiwn, oedd nhw'n uniongyrchol, codi'r ail bel, ac os rhywbeth oedd nhw'n mwy gorfforol, cry, na Cei Connah. Y peniad yna gan Robles, mae'n neud y beth cywir fynd ar draws y golwr, ond mae'n taro i fewn i llawr, rhy fuan. Mae eisiau mynd yn ychal i byn bach cyn i ddod lawr, a dyna pa mae'r pŵr ddim arni, a wedyn cyfle arall, lle mae gwych o troiad gan fo. Mae wedi gwneud y gwaith caled medda fo wrth ei hun, na, neu ti yn y go mae angen wedyn, sa hwnna wedi bod yn cael ei gofio am byth. Gan fo, efo'r un troiad mewn un symudiad sgil, a'n methu wedyn, mae'n eich di sgorio. Mae'n bosib iawn bod chi'n mynd i glywed canlyniad y raffl fan hyn. Mae'r uchel seinydd mor uchel. Bosib o Malcolm wedi ennill. Gyda llawn. Gynni, wedi ennill. Reit, ni'n mynd i weld ar hyn o bryd oedd hi'n ddisgor. A wedyn ni'n gweld, fel chi'n sôn Malcolm, Rhys Hughes
yn dechrau dylanwadu. A hon sy'n arwain at y gic gornel sy'n arwain at y gol. Ia, dwi'n disgwyl Brown i wneud yn well y fan hyn. Mae'n ergyd yn dim yn mynd i fewn i'r gornel, ond mae wedi symud y draws i gol i gombian, a wedyn mae o tu ôl i'r Pêl, dim yn mynd i mewn. Gafal ni, dal ni, a dim yn gic gornel. Mae'r gic wrth gwrs, Cook yn dathlu yn y pen draw, ond bachus o pan mae gêm yn dyn, mae'r cyfleoedd mae'r ciciau gosod, mor bwysig. Wel, nes i weld y ddau gyfle gath Bae Colwyn, dim i gol clinigol, wedyn ti'n gweld y gol yma, gret o Bêl gan Iws, come on, mae'r ansawdd gyda fo'r safon y ciciau rydd ma'n wych, felly mae'n unig beth rhaid i wneud fel chwaraewr ydy, neis yw beth gael unrhyw fath o gyffyrddiad, fel nath Cook o ganol cae, a dwi'n meddwl nath i ddod yr wrth un o'r amddiffynwyr i ddod y golwr wedyn, ond y sicr fo sy'n hawlioi. A cyn y gêm, Malcolm yn sôn am Rhys Hughes y Callum West, mae un di creu a'r llall yn sgorio'r ail. Ia, gwych. Fo sy'n dechrau reit i Noah fan hyn. Mae'n dechrau sy'n ma'n cario mlaen efo'r ediad. Dwi'n mynd just stopio ganol cae. Mae'n gwybod mae'r Bêl ma'n dod i fewn. Ond mae'n Noah Edwards yn ei weld o. Mae'n tynnu i nôl. Edrych sy'n ma'n tynnu i nôl. Ond yr gyfrinach yma di hon, y cyffyrddiad cynta, lle mae'n gosod i fyny am ei ail. Dwi'n mynd just reoli'r Bêl, mae'n gosod y Bêl. Felly mae'n dau beth mewn un o sy'n licio, lle mae'n gosod i, a wedyn mae'n gret y ffordd mae'n gorffen. Mae'n gorffen yn hyderus. Hei, hannar foli, diw'n o'n cofio. Ond ti'n gwybod mae'r golwr yn dod ar draws i fi bach, a ti just mor hyderus, hynna'n hyderus, ond just taro i mor glân ar draws y golwr, a mae'n gret y gol, a ti'n gorfod meddwl ar ôl perfformiad yna'r cyntaf. Oedd Harry Wilson yn y gêm yma. Harry Wilson's yn ei beth fel yna. Gyda ni Callum West. Harry Wilson the second. A Wilson di sgorio eto heddi, wrth gwrs bod e i Fulham. Reit, ni'n mynd i glywed gan dau o gymeriadau Bae Colwyn nesaf. Mae yna ddau frawd yn chwarae. Ddyn nhw'r brodyr Cargbo, yr efeilliad Cargbo, sydd wedi fod yn cwrdd â Nicky John. Eunice Cargbo, Issa Cargbo, Bae Colwyn. That was good. Watch this. Yep. Oh, the touch is poor. The touch isn't there, but you see the throw though? That's gone into the sea. You got to touch like a trampoline. Well, guys, I'm going to be straight with you right from the beginning like this. I have always had a soft spot for an Irish accent. Take me to the beginning, you know, growing up in Ireland. What was it like? We grew up in Cork City. Grew up in a bit of a rough place, like, but it is what it is, isn't it? You're identical twins, I can see that. I'm the better looking one. That's just what people say, innit? Is it? No. No, it's just whoever gets that joke out first wins, really. Can I ask you what your earliest memory is around football? The first football we got, it wrapped up for Christmas, but they didn't bother putting it in a box or anything. They just wrapped the football up. We was bouncing it, wondering like, hey, what's in this? Is it a football? Yeah, my dad used to train us. He used to train us every day. We used to bring us to the pitch and make us do 10 laps after school. We would cry and we didn't want to go. We always have got attacked. Hello. What's up? Oh, there's another one. Hey, look at that one. Wow, look at this one. Come on, you got a pan to that though. I won't lie. Look at that thing. Dog whispers. Yeah, you must be, because they're all coming over to you. Tell me about TikTok, because I only just found out about this and it's blown my mind a little bit, to be honest with you. We were in a pitch and we seen a video and we said, John, we try it, we make one. The next day it was on millions of views, so we kept making them. We copied this guy and he commented on the video as well. Got like 8 million views or something, he commented, that's my video. So we just deleted the comment. But then from there on, we started making our own stuff and people started copying us. We just used to kick each other. We're good at like kicking each other but not hurting each other. So we just did that and everyone was just buzzing off Brexit tackles. People sent you boots? Yeah, we put the boots in the video. It was like a promotion. We got managers then from London. So if someone made a song, they'd pay to promote the song, they'd pay our managers and we just put the song in our video. We'd get like a few million views and then that's what we got paid from and everything. We had managers, the whole thing. That's nuts. Mad, innit? Sick for you, innit? Jinx. Do you reckon you guys are telepathic? Is that a real thing when it comes to twins? I think so, you know. It is, yeah. Twin stinks, we call it. Twin stinks? Yeah. Okay. So, like, give me some examples. I can just look at him in the eyes and just look at him and we know what we're thinking. In his head, there's a sentence he'll say. If I just look at him now, we can just read each other.
Like, say if he's talking, I can just cut in and keep speaking for him. Do you know what I mean? And he'll be like, that's what I was going to say. Yeah, that's what I was going to say. You actually just said that at exactly the same time as well. That's what I'm saying. It's weird. Like, sometimes I'd be looking at him saying, you're the same person as me. We're proper close, you know. Yeah, very close. Proper close. Even when I lived in Australia, we used to talk all the time. Be on the phone for hours. What was that like for you, him being all the way over there and you over here? I was in Ireland at the time. It was a tough year, yeah. We haven't been apart. We've been together the whole time, and that was the first year he left. While we're on the subject of Australia, I've got to get you to tell the shark story. So there was one time, right, I was out there surfing. Bear in mind now, I can't surf. Next thing now, everyone starts running, like swimming, getting back to shore. And I'm thinking, all right, maybe there's a big wave coming. I've got a surfboard. Let me just catch this one, right? It actually wasn't because there was a wave coming. There was a shark in the middle of me and the shore. Like, I'm out here, the shark's here, the shore's there. And whatever, I managed to get back. Go on, there's an app out there, like Shark Tracker or something. You can track all sharks. Now I go on there, and there's a tiger shark, a 3 meter plus tiger shark, in the middle of me and no way. Yeah, girthy one. That's a girthy one too, innit? Bro, it's a shark, innit? Even if it was a dolphin, I probably would have had a heart attack. Just imagine you're in the water and you see the fin. If you guys weren't playing football, what do you reckon you'd do? I'd be a ninja. International ninja. 100%. In fairness, we've seen some of the evidence today as well, haven't we? Look at me. Crazy. Crazy. I have had an absolute ball with you guys today, so thank you so much. I know you've been practicing your Gymraeg as well. Diolch. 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 Nice one, that's perfect. I can barely speak English, jeez. Cymeriadau go iawn, y brodyr Cargbo am gêm sydd ni. Penwythnos nesa, Cwpan Cymru, Caernarfon yn cwrdd a Bae Colwyn. Mae'n fyw o'r S4C. Ni'n edrych ymlaen yn fawr yn barod am honna. A ni'n barod am yr ail hanner fan hyn. Sylwebaeth Saesneg, English language commentary is available. There they are. Mac Jones, Tommy Morgan, ready for you. And a big congratulations to Grandpa, is that what they call him? Mac Jones, aelod bach newydd o'r teulu wedi cyrraedd wythnos yma. Congratulations, Jonah. Ni'n barod am yr ail hanner fan hyn. Felly, maen nhw'n barod. Nick a Marks yn barod hefyd. Ac yn daid hefyd os gai ychwanegu y ddau ohono ni. Ond does gen i'n saith fatha sgan Jonah. Ond o'n i falch o weld Tommy Morgan yn edrych fel tasa fo'n istedd ar bag o rew. Ac dydw i erioed di bod mor oer y tymor yma ac ydw i heno. Mae hi yn oer. Ia, ond yn ystod yr egwyl, dwi'n o wan, Nick, i gadw chdi cynnas. A sôn am y gêm na sy'n fyw ar S4C wrthos nesaf, y rownd go gyn-derfynol na, Bae Colwyn yn rhan ohoni. Be ddigwyddid heno dybed? Petai Cei Connah yn cael un gol arall. Diddorol. Perig wedyn fydd Bae Colwyn yn deud, wel, fe ganolbwyntio ni, fe gadw ni'n saff ar gyfer y wrthos nesaf, fe allai fynd yn fler, gan i weld. Tair gêm o Ewrop wythnos nesaf i un o'r ddau dîm. Ie. Gêm werth o bosib 250,000 o bunnau. Dyna fydde cyrraedd ag ennill Cwpan Cymru yn ei olygu, ond yna dipyn amser tan hynny. Yma mae Cei Connah sy'n am gadw'r pwysau cyhyd a sydd bosib ar y Seintiau Newydd ar y blaen o 2-0. Ond Bae Colwyn oedd gadael i Cei Connah cymryd drosodd y meddiant ar ôl 25 munud o'r hanner cyntaf yna, a wedyn maen nhw'n rheoli'r tempo. Unwaith ti'n cael y meddiant fel mae Cei Connah licio cael, a chwarae trwy y cymalau llinella yma'n ganol cae, fel da ni dweud yma, a ti'n gwybod nhw sy'n rheoli'r tempo wedyn, ac yn nhw'r chwaraewyr wrth gwrs sy'n neud y gwahaniaeth hefyd efo y dyn yma, Rhys Hughes, ac Callum West, da ni'n gweld hanner cyntaf. Sgwrs yn ystod yr egwyl efo un dyn oedd sôn am Rhys Hughes a wedyn am West ag am Cook. Na chi 3 chwaraewr allweddol yn y cyngor yma. Un arall sydd wedi bod a sy'n dal i fod i Lwy Robles. Ac o leia mae yna fraffiad yn chwarae Cei Connah ar gychwyn yr ail hanner yma. Ond yn groesio 2 mewn gan Carbo. A Bae Colwyn yn gwneud yn yr ail hanner be nathon nhw ar gychwyn y gêm dechrau ar y droed flaen. Ia, go iawn, angen y gol nesaf yna. Dwi'n meddwl, gath ella ipyn bach o'r olygyn gan Michael Wilde.
am bod rhy dim ar adega yn ar gyntaf, dim di gwrthio fyny'r cae pam maen nhw efo'r Bêl i fod mewn cysylltiad efo'i gilydd. Ac ella tri blaenwr bod dipyn bach mwy bywio cyfyd. Edrych ar Bêl, ia, uniongyrchol. Unwaith eto gan Cei Connah, gan Bae Colwyn, ond mae rhaid chdi gyda'r ail Bêl. Some point just chwarae'r Bêl i fyny os da gyda chdi chwaraewyr sy'n gwybod beth ti'n neud a wedyn ti'n cael yr ail Bêl na lawr. Brown. Hughes. Hwnna'n Bêl dda gan o Cai. Davies, wedi am fynd i hun. Gwaith da gan Davies. Mae dal yn fyw. Jones gafodd i gorff rhwng y Bêl a'r gol, ond chwarae arddercho gan Davies. Ia, Pêl eto, mae dyn yma'n mynd i greu rhywbeth i chdi, yndi. Mae fo'n gwynebu am ddiffanwr, just ti'n ffynnu ar sefyllfa fel yna, lle un ebyn un, ti'n cymryd o ar. Gec di cael ei chymryd, Davies i tharo mewn, a mae di mynd yr holl ffordd. Mae di twyllo pawb. A mae Jordan Davies enillodd y geg gornel wedi rhoi'r Bêl i mewn i'r cwrt yn obeithiol. A lle mae yna obaith, mae hynny'n gallu troi yn gol. A dyna sydd wedi digwydd. Mae Bae Colwyn nôl yn y gêm. Bae Colwyn 1, Cei Connah 2. Ia, mae'n weithio da ni'n gweld yn digwydd efo Bêl, just ddim cyffyrddiad o'n unlla. Fo sy'n cymryd Cei Connah fan hyn, rwan ta. Cymryd i'n fyr, cymryd i'n sydyn, rwan. Mae'n cymryd just ar ei gyffyrddiad gyntaf, mae'n ei siŵr, oce, dwi'n mynd â nelu hon i'r postyn bella a gobeithio wneud rhywun o'r dawsi. Mae Marcusson ddim yn symud o gwbl, diolch yn hyd yn oed trio darllen unrhyw fath o gwiriad yn unlla, ond mae yna rhywun yn rhedeg o'i fain o. Felly da iawn i bob bynnag oedd hwnna, just i dynnu fo off. Weld, oce, neb yn cyffyrddi. Jordan Davies yn sgorio 11 gol nes bod wedi cyrraedd yma. Yn Bae Colwyn, game on. Wel, oedden ni'n sôn be fydde'n digwydd pe bai Cei Connah'n cael trydydd. Wel, ti'n mysio mynd i mewn i wsos nesaf lle ti'n colli drwm a dim hyder. Ti angan rhyw fath o ymatab i'r hanner cyntaf yna, a maen nhw wedi cael o. A mi fydd Kit Marcusson yn siomedig, ond fel sonioch chi, Malcolm, me redodd un o chwaraewyr Bae Colwyn o flaen i lygyd o, i'w lwybr o, nôl mewn gan Hill. Nawr te, mae'r Bêl yn disgyn i Carbo. Dal i fyny mae'r capten, Cyril. Oedd yn cweit yn cyrraedd y nod at Hill. A mae Hill di gyd na'r ferchog i droi Pêl golledig yn dafliad i Bae Colwyn. A mae Aaron Edwards yn deithio cym dy amser. Gad i bawb gyrraedd cyn bod ti'n cymryd y tafliad. Pum munud o'r ail hanner wedi chwarae. Ar ferchog, y Bêl yn ôl at Hill. Hill wedi rhoi fi at y postyn pella. Allan gan Noah Edwards. Bae Colwyn yn dod eto. Jordan Davies sy'n deud wrth bawb, pwyllwch dwi yma. A mae'n pasio'r Bêl yn ôl at Hughes. Hughes. Poole yn chwilio am Noah Edwards. Noah Edwards efo Carbo. Mae'n ras dda. A mae rhaid chi fod yn gyflym i gyda Carbo. Mae o wedi chwarae'n ardderchog heno. Do. Ddim wedi anna fi hyn yn fan hyn. Ti'n siŵr nes i'n neud hyn ar y traeth gyna. Wel, Carbo, mae'n mynd i agor i goesa. Noah Edwards yn mynd i cystadlu am bob dim, da ni'n gwybod hynny. Yep. Fe gododd o'i law. Wel, dim di cnesu di gyda mi hefyd ia. Dyn nhw... Ond mae'r ciw'n dal yna. Mae nhw'n fan o wad, dyn ni siwr. Dyn nhw'n cael... Mae'r cornol yna, mae'n... Ia, ciw sy'n yna. Os fydd yna gol yma, mae gan ciw olygfa dda yn anffodus. Mae Eunice Carbo yn mynd i orfod gadael y cae. Fe gododd o'i law yn syth pan dynodd y fyny'n do. Do tad. Mae wedi chwarae yn arferchog. Mae o wedi, ond... Ydych chi edrych o ochr fodd off y gol. Dyna Noah Edwards just croesi mewn a Callum West yn sgorio o ochr fodd off i. Ia.
Ond fel arall mae wedi gwneud yn dda. Ti'n gwybod beth ti'n gael gan y ddau rawd i ddweud gwir? Carpo. Mae nhw yn fywiog, llawn egni. Mae nhw'n rei bob dim a agwedd penderfynol ganddyn nhw. Ethan Roberts sy'n mynd i ddod ymlaen fel eilydd. O, dwi'n creu argraff yna fi tymor yma, sti. Mae wedi chwarae i ran mewn un gêm ar hugen. O'r ddwy ar hugen sydd bod y tymor yma. Mae'n eich di deimlo am wsos nesaf o fod yn ni. Falle na fydde mae gwael i dymuno dod â Ethan Roberts ymlaen, ond mae'n mynd i orfod gwneud oherwydd yr anaf i Carbo. Ac dim ond gobeithio, i fwy nôl bydd Iwnis Carbo yn gallu bod nôl erbyn y gêm cwpan, ond sa'n ni'n synnu mewn... Bydd o ddim yn tîm. Un o'r 10 safon cael ddewis, Michael Wilde. So fi'n licio gweld o'n ffit fysaf, wrth gwrs, ond Ethan Roberts fydd yn y tîm. Un o'r penderfyniadau mi nath Michael Wilde oherwydd wrsos dwytha Ethan Roberts. Carden fel yn gyntaf gêm i Dan Roberts. A Jordan Davies lawr yn hawdd, ond sicr mae o'n heiddi. Y ffordd gynnil nath oedd yn drawiadol fan'na Malcolm yn de. Wel, ti'n gwybod be, dwi'n meddwl Jordan Davies yn medru mynd yn ei flaen, nath ollwn o fynd, cofia, a bod o hanner ffordd i lawr, nath o ddisgyn. Wel, sa fi ddim di aros i fyny chweith efo tynnu Chris fel. Hill. Sbïwch ar Noah Edwards. Mae Noah Edwards di gweithio mor galed. Callum Brackley, rhywun fath. Mae gan nhw chwaraewyr dawnus oes, ond mae gan nhw chwaraewyr gweithgar hefyd. Mae'n rhaid i gael chwaraewyr gweithgar, ond be dwi sôn am ydy, ydyn nhw yn dysgu part o ddatblygiad y tîm rwan i Cei Connah ydyn nhw yn mynd i gael siop o fyny. Wel, West yn gadael y maes a Jack Kenny yn dod mlaen yn ei le fo. Wel, di West i brifo, dwi'n siŵr be di'r heswm am hynny. A mae Freddie Redshaw yn dod mlaen hefyd. Oedd ddim yn edrych yn hapus yn edrych ar wrth y cael. Oedd un nawr edrych oedd wedi brifo. Oedd yn edrych di brifo, nag oedd? Ond yn sicr, da ni'n gwybod beth da ni'n mynd i gael gan Jack Kenny. O, mae'n golled i ni bod West i gadael y maes. Dwi wedi mwynhau i wylio fo yn arw iawn. A rwan illa, West yn cael rest. Dwy i un ydy hi. Dy'r fuddugoliaeth ddim yn saff. Maen nhw angen ennill i gadw'r pwysau ar y seintiau newydd. Mae yma i Bae Colwyn, cael rhywbeth allan o'r gêm. Dyna ffordd dwi'n teimlo amdani reit rwan. Ond dwi'n gwybod hefyd, mae Cei Connah efo ger arall. Davies gafodd ar ergyd ar y tloiad. Mae Bae Colwyn yn chwarae'n gampus! Ac ar ben hynny fydd oedd George Hughes wedyn ar ymdrech o 5 llath ar hugen. A mae Bae Colwyn wedi cael 10 munud campus ar gychwyn y fael hanner yma. O, go iawn. Ni di weld ni di weld Jordan Davies yn mynd. Mae'n gwybod beth mae'n gwneud. Pasio i gornel, a mae'n cael bloc bach yn... Oedd hon, oedd yr ergyd, oedd hi'n dipio i fewn am dipyn, a wedyn mae'n codi. A lwcus. Felly Sharif a West di gadael i Cei Connah. A Kenny a Redshaw ymlaen. Ac nawr gyda llaw, mae Iwnis Carbo yn cyrraedd y fainc. Mae wedi gorfod cerdded o gwmpas hanner y cae, ond dyna mor anodd ydy hi arno fo, ac fydd o ddim yn garfan ar gyfer y gêm gwpan fawr penwythnos nesaf na fydd. Falle na fydde fod i chwarae, ond fydde fod i hoffi bod yn rhan ohoni. Wow. George Hughes, chydig bach yn lwcus oedd nadio cael Carden fel yn fanau. Dwi'n meddwl bod o wedi, na di. Wel, gweld cyfa nath o ddeud neu siw bod Rhys Hughes ddim yn chwarae o gwmpas o. Wel, Hughes sy'n mynd i gymryd y gic gornel o
greodd y gol gyntaf i Cei Connah. A mae honna'n i dda chwilio am Jones ar amddiffynwr allan o hi gan y capten, Cyril. A ryw olwg o'r wystredigaeth ar John Disney. Ni dyma'r cyntaf fel rheolwr, diolch i gol hwn yn benna, ond hefyd diolch i'r gwaith da bygythiol ymosodol sydd wedi cael ei wneud gan Bae Colwyn yn yr ail hanner yma. Cook a Pŵl. Cook yn mynd lawr ac yn aros lawr, nawr mae'n codi, mae'r bêl gan Pŵl o'i flaen o, mae Rhys Hughes. Kenny yn ei cholli hi. Alex Brown. Pŵl. Noah Edwards, dan bwysau gan Aaron Edwards. Aaron Edwards i gyd yn dda fanna. Bae Colwyn am gadw'r momentum os di'n bosib. Ar ei holi o 2 gol i 1. Hynny di'r peth pwysica de. Fy nhw yn cadw'r momentum, wedi sgorio, di dod â un i nôl i fewn i'r gêm. Nhw angen un arall, a dyna pam gath Michael Wilde i byd bach o bryd o dafod gan y pedwerydd swyddog. Ymlaen i fanna rwan. A mae'r gwynt yn codi. A'r rheswm yn cael taflu eto, ydy un o'r taflu'r cyntaf ddim hyd yn oed cyrraedd y cae. Hwna'n bêl berig i mewn! A dwi'n meddwl y dyle Hill di ymateb yn well. Nath am disgwyl i fi gyrraedd. Am bêl i mewn. Ia, George Hughes oedd o, chwarae'r bêl i fyny. Unwaith eto, mae'n mynd ar draws pawb. Ydy mae Teal yn medru wneud yr ediad na o flaen, Marcusson? Dyna be mae'r bêl yn gwadd. Dyna be oedd Hughes isio, ne? Ia. Dyna be oedd y chwilio amdano, oedd o'n mynd am y gornel, ond Marcusson tro ma ar ei draed. George Hughes i gymryd y gic gornel. Cyfnod da eto i Bae Colwyn. Os da chi'n clywed yr iaith sy'n eich tramgwyddoch chi dan ni'n ymddiheira am hynny. Ond dyna'r math o anger sy'n o gwmpas y lle yma. A mae cefnogwyr Bae Colwyn yn hwyro. Mae gen nhw gyfle da i ddod nôl mewn i'r gêm angwyr ystyr y gair. Oedd ddim yn edrych debyg ar yr egwyl nag oedd Jordan Davies am roi pwysau ar Nash. Mae o mor brysur Jordan Davies. Callum Brackley, dim ond yn syth at Aaron Edwards, efo yma Hill. Hill ac amser. Fe ddyle fod i gyd yn well efo'r amser. Be sy'n rhaid chi holi, be sydd wedi newid momentum y gêm yma? A'r gwynt falle, Malcolm? Wel, dwi'n dal i'm yn dod fforinig. Dwi'n meddwl bod y wedi newid i ddweud gwir. Thach di, jyst mae Bae Colwyn wedi codi i gêm. A ddim yn eisiau bod gyda. A maen nhw'n dod eto. Davies at y postyn pella. Angen y peniad gan Jones rhaid nôl mewn, mae honna rhi agos at y golwr. Mi fydd Kit Margus yn falch o chydig eiliadau. Ella bod wedi brifo i pyn bach o'n yma, Stig. Yna mae'n hwnnw hoblan i pyn bach, ond gormod o le. Ti'n cael pobl lawr, ti'n eisiau bod hanner lladd i ffwrdd i ella weithiau trio dwy'n y bel. Mae'n dechrau mynd yn fwy cystadleol hefyd. Mae'r dorf yn ymateb, mae'r gwynt yn geid pethau'n anodd. Mae'r gwynt yn mynd i'n ffordd ar cyntaf, erbyn mae boto fi neu fi fflio lawr ffracw. Eibiwch di. Newid ag Aaron Edwards sy'n gadael y maes, ag Alexander Moore yn dod maen yn ei le fo, ag unwaith eto noson dda, awr dda o waith gan Aaron Edwards. Aaron oedd o ddim yn hapus o gwbl. Dydiom yn hapus na di? Na. Mae rai bod o'n flin, ac os oedd gyda fo gyfle rei cot gynnes amdano fe, mae wedi thaflu ar y llawr. Dwi'n meddwl eto penderfyniad am wswt nesaf di hwnna. Mae ôl beniad yn fflachio heibio ar postyn. Ac Aaron Williams gafodd, o'n i sôn bod ni'n di sôn llawer amdano fo. Ia, doeddan ni'n estalwm, ti'n gofio? Doeddan ni ddim estalwm bydd o'n rhywnewydd. Mae'n medru gwneud pethau fel jyst allan o'n unlla. Ti'n gwybod be, ti'n angen llawer ar hwnna.
Mae'n groesiad campus efo'r pwer anni, just cyfeirio i ti angen efo ryw flic bach, a mae o'n just methu'r gornel. Da chi'n gwneud pwynt da fan. Aaron Williams, pan oedd o'n chwarae'r dre newydd, oedd o'n ddim sôn amdano fo, ac yn sydyn oedd y Bêl yng nghefn yr hwy. Go iawn, prif sgoriwr bob blwyddyn am flynyddoedd. Declan Poole yn rhoi yr amddiffyn dan bwysau, Pete yn ildio'r tafliad. A Cei Connah'n hapus jyst bod yn hannar Bae Colwyn. A fydd am brys i hyn, mae rhaid nhw trio torri'r momentum sydd gan Bae Colwyn ar y funud. Wel, yn sicr, fel oeddech chi'n awgrymu, Malcolm, mae hyn, pa ffordd ail hanner ma'n mynd i wneud i Bae Colwyn fynd i'r gêm fawr yn erbyn Caernarfon wythnos nesaf yn fwy hyderus. Os ti'n colli dal i fod. A mae'n amser i hynny newid hefyd, oedd i Pete methu cael ei ben at honna. Cic gol fi. Dim ond i'ch atgaffa chi. Rhagor a Pêl-droed fod i'r Wrecsam yn erbyn Llansawel, prif adfan Janeiro, am rhaglen ni'n cychwyn am 5 o'r gloch. Davies. Beth dwi'n hoffi am Davies, os yn agos at y Bêl, mae'n sgrechian ei gyd chwaraewyr, gadwch chi i fi, yn mae'r bas ymlaen at Robles. Robles a'i gefnod gol, mae o'n dda a'i gefnod gol. Pasio at Hill, Hill. Mae'n esmondach o hwnna. Ie. Ti'n fan pan o Robles efo'r Bêl yn y cwrs Cosby fyna, dwi'n gwybod mae'n rhaid y Bêl yn ôl i Hill i groesi. Ond fi fel blaenwr, sa fi'n neud rhywbeth i gael sefyllfa fod hefn i fewn i'r amddiffynwr i droi nhw. Un ffordd neu llall i achosi mwy o broblam na nath o yn rhaid y Bêl i ffwr i Hill. Mae'n codi i fawd i fyny, ond fo fydd y gwahaniaeth. Os ydych Bae Colwyn fynd i gael rhywbeth allan o'r gêm, fo ydy'r gwahaniaeth, fo ydy'r lefel nesaf yn y perfformiad. A mae ganddo chi, mae'r golwr di aros ar ei linell. A mi nath Solomon Ford yn dda fanna. A mae'r Bêl yn disgyn bach yn garedig i Cyril hefyd. Felly amddiffyn da gan Bae Colwyn fanna, cyfle i ddod eto. 20 o'r gêm yn weddill. Cyril, rhwng dau feddwl. Robles. Mae Robles yn galw amdani y Bêl i mewn yn isel, yn chwilio am yr eilydd môr. Ac Ethan Roberts yn cael ei gosbi fanna. A Jesus just i fi just yn cuddiad y Bêl ddigon i gofyn tyd yma i wrthio fi cymryd y dacl, i cymryd y pwysau oddi wrth yr amddiffyn a ail-gasglu a ail-drefnu unwaith eto. Danny Harrison, is-reolwr Bae Colwyn. Wel, 7 tymor, 2 bencampwriaeth efo Cei Connah, a mae'r cysylltiadau'n lir rhwng y ddau dîm, wrth gwrs. Ydy oedd fo ag Michael Wilde yn chwarae i'r un tîm yn y pencampwriaeth na o dan Andy Morrison. A John Disney hefyd. Oedd tad, John Disney. Yn nabod i gilydd yn dda iawn, a cymeriadau cry, presenoldeb mawr tu mewn i'r stafell newid na. Does a ddim sioc gyda fi bod y ddau wedi mynd ymlaen rwan i fod yn eitha llwyddiannus na i ddeud yn y Gymraeg. 172 o gemau chwaraeodd Michael Wilde a John Disney efo'i gilydd. Mae'r ddau nhw wedi dangos potensial rwan o fod yn reolwyr hefyd. Reolwyr llwyddiannus dwi'n sôn am. Hughes yn gymryd y gic, yn nelu tuag at Cyril i gapten. Mae'n disgyn i'r Rhys Hughes, mae oed i fod yn daw yn yr ail hanner yma. Noah Edwards, ac unwaith at y dam bwysau. Tro yna môr ath i mewn, a mae môr yn dal i fynd, rhaid y dag yna fo. Ac Rhys Hughes yn i atal o, ond y tynnu nôl am y drosedd o'r eiddiol math o. Dawodd o'r eilid fynd yn ei flaen, oedd hynny'n iawn. Dwi'n licio'r dyn yma, ffordd mae'r rhedeg at pobl yn just trio rhyw ymroi iddyn nhw ddod i fewn i daclo fo i fo cyneidio. Edrych awan, just y sgil bach yma. Yli, just y cyffyrddiadau bach da, yn gofyn tyd taclo fi. A wedyn, oce, mae'n cael yr drosedd am yr un cyntaf. Siawns eto i Bae Colwyn. Ac Davies yn paratoi i gymryd hon. Amddiffynwyr mawr yn gobeithio bod y gwasanaeth yn mynd i fod yn dda. Davies.
Môr eto. O, peniad gan Williams. Arbediad arferchog gan Margetson. Arferchog. Am sefyll. Oedd y golwr ddim yn gwybod hynny, Malcolm. Oedd y golwr ddim yn gwybod hynny, ac oedd chdi ddim yn gwybod hynny. O'n i'n dal i edmygu'r peniad ar arbediad. Ond oedd hi yn. Edrych a... Oce, dwi'n deud dal fod sgorio. Oherwydd y safle mae yn, a mae'n agos i'r gol, mae'n eich di just neu siwr ti'n penio yna lawr. Ia, oedd o'n cam llefus o sgorio, Malcolm. Oedd o'n gwybod. A dod i ddim. Ond am hanner mae Bae Colwyn di fynhau. Does am cwestiwn, ond ti'n siw fath ar ei ddim wad o. Ti'n siw mynd ar wrth y cae, golli 2 gol 1. Hanner, ail hanner o'ch chi'n wych. Ti'n siw mynd oddi wrth y cae yn 2 gol o'r 1. Ar leia. O, hel, ia. Oedd o'n siŵr o gael ei gosbi am hynny. Ti'n gwybod be? Neud y gwir yn fan hyn, ti ddim yn mynd mewn ras efo Hill, mae Bradley di wneud yn dda i fynd ar draws i lwybr o. Mae Matt Hill, mae o mor gyflym. A dyna pan mae Bradley wneud y peth cywir, a'i ar draws i lwybr o, a mae'n gorau tynnu fi lawr. Crefan. 1612. 1612 y dorf yma, a mae honno yn y record i'r maes yma. Am gefnogaeth, y soniwn ni fwy am hynny yn y man wrth i Cei Connah geisio taro nôl, maen nhw'n cael cic rydd, ond mae wedi bod yn wythnos o ddathlu'r ffaith bod yna fwy yn dod i wylio'r uwch gyngrair nag oedd arfer gwneud. Nifer y glebiau'n cael 3-400, ond mi oedd Bae Colwyn yn cael 900. Wel, 1,600. Mae hynny yn gampus. Na'n anagol. Ti'n gwybod y teimlad ti'n cael pan ti'n cyrraedd trwy'r giatiau yna. A wrth cyn gem, a mae'n llwyth i fewn yn barod. Mae'r wrgylch yn dechrau. Mae'r tensiwn, mae bach o butterflies. Hughes. Dim yn aml, da chi'n deud sal gan Hughes, ond oedd honno yn sal gan Hughes. Pan da chi'n sôn am y 1,600, mae yn werth cofnodi, ond yn deg bod yna 300 o blant yma. Rheini wedi cael ei gwahodd fel rhan o'r dathliad, ond hebddyn nhw mae'n 1,300. Mae'r taclo'n dechrau mynd yn fler. Ac mae Alexander James Moore ers dod mlaen wedi bod yng nghanol llawer iawn o bethau, doedd hwnna ddim gystal. Ie, diolch yn swil. Mae o mynd i fod yn gwynebau pobl ffordd mewn chwarae hefyd. Nash yma na efo fo. Ie. I weld yma'n un y digwyddiad. Mae o just yn cymryd... Mae union be mae Bae Colwyn angen. Just dal ar y bel. Car i'w gigrydd bob un o hyn. Ac mae'n gwneud hynny'n iawn. A mae o'n just rwystredig i... Wel, y dyfarnwr Iwan Arwel yn bod yn synhwyrol i roi o felly, ond Moore yn meddwl bod Cei Connah gyd Moore am mynydd a bethau, ond Pŵl i gymryd y gic. Sbiwch yma Bêl yn hongian, dim yn hawdd yn y gwynt yma. George Hughes eto yn flaen yn amddiffyn am penio i ffwrdd. Mae George Hughes di chwarae'n arferchog, mae yna 20 munud o'r gêm yn weddill, mae angen un gol arall ar Bae Colwyn, ond Kenny sydd â hi. Kick goal. Ond i fynd nôl at y pwynt o ddeu bod na blant yma. Mae hynny reswm dathlu hefyd, wrth gwrs. Well, cael 300 o blant i ddod i unrhyw led dyddiau yma, a maen nhw yma, a maen nhw wedi mwynhau bob munud. Mae'n dangos ffordd mae Bae Colwyn yn y cymuned, yn yr ysgolion, yn y ffordd y plant yma, a hefyd faint o blant sy'n yn y academi, maen nhw i gyd yma. Mae bob un o plant yr academi yn cael gwad yn bob clwb i ddod i'r gêm. Yn ferched ac yn fechgyn. Ac o'n i'n gweld y fan hufen-iad yn dangos bod y cwmni wedi cael ei sefydlu'n 1938. Go bryn bod wedi gwerthu gymaint o hufen-iad noson mor oer â hon. Ers 1938 mae'r Bêl yn eiliad yr obles. Wel, o'n i'n edrych ymlaen am y gêm ar rhwng Bae Colwyn a Caernarfon wrthnos nesaf yn barod, ond y ffordd mae Bae Colwyn wedi chwarae fan yma, o'n i bai pethau ar chwal, maen nhw'n mynd i fynd yn anhyderus iawn, dydyn. Wel, unrhyw dîm sy'n mynd mewn i'r wyth ola. Ti'n bisio mynd i mewn yn colli gemau, mae'n un peth, ond mae'n gwpan Cymru, a mae'r ddau mae'r deud yn lli gymaint o weithiau, ydy cael y teimlad o godi'r gwpan. Dydy Caernarfon ddim. Ac ers y strwythyn newydd ar 7 blynyddoedd, dim yn siŵr bod Bae Colwyn yn dod. Wedi codi gwpan Cymru.
Ie, mae di ennill 41 o'i 63 gêm fel rheolwr ar Bae Colwyn. A mae di ennill, di sgorio 4 gôl ar 10 yn erbyn Cei Connah. Eb sôn am be mae di wneud fos Cei Connah. Pŵl. Cyfnod bach tawelach i Cei Connah, cos nhw'n cadw'r meddiant agosau at y chwarter awr ola. Ie, dyn nhw ddim di reoli'r gêm, managio'r gêm dyna fi ddeud ers dipyn. Waith da gan Bradley. Bradley ni chwipio hi mewn, pwyllo gan gapten Bae Colwyn. Cyril. Oedd y syniad yn dda, oedd ei hawdd yn y pen draw i Nash, yma Nash ti canfod Hughes, a mae Hughes at Kenny. Pŵl. Amser i edrych ag ystyried. A cholli y bêl. Ac unwaith eto, gwaith arferchog gan Bae Colwyn, ennill y meddiant nôl. Honna'n uchelgeisiol. Bradley yn rhangipio. Mae o'n gweld yr hediad gan yr eilydd. Freddie Redshaw. Bradley. Yeah. A fel nath nhw yn yr hanner cyntaf, Malcolm, Cei Connah, meddiant, ond ar gyfnodau ddim yn bod yn dreiddgar. Ie, ac hefyd, dim pwrpas iddo fo. Dwi'n dall pan maen nhw'n gwneud hyn rwan, oherwydd maen nhw eisiau cymryd y sting. Mae momentum efo Bae Colwyn, maen nhw eisiau gol arall, felly cadw'r bêl. A wedyn mynd yn ôl, os yna ddim pwrpas o gres, ond mae rhai chdi gael. Ti'n dy gynllun o ddechrau'r gêm, peidio anghofio hwnna. Mae rhai chdi syrthu'r dydod ar y gêm a creu argraff yn y cynllun yna. Ambell i beth blinedig yn dechrau ymddangos yn chwarae Bae Colwyn. Ac di hynny yn syndod mor galed maen nhw wedi gweithio yn yr ail hanner yma. Y bêl gan Roberts. Nôl at Margetson. Yn anelu eto at Redshaw. Mae'n mynd y holl ffordd drwodd at Brown a chwarter awr o'r gêm yn weddill. Mae ddau golwr wedi gwneud pethau da. Mae'r ddau golwr wedi gwneud pethau ddim gystal hefyd. Ond dyna fo, 4 o'r 15 oed ydy'r naill a'r llall. Wel, tro dwython ni yma, gath y dyn yma, mae gen i o'n 12 o gamgymeriadau. Ond es bod nhw wedi cyrraedd yma, o ran bob dim, rhaid fi ni clod iddo, am bogi mor ifanc, ond fel golwr, os ydy ddim camgymeriadau i wneud, nag os ti'n mynd cael wneud gyferbydd, mae'n gol o ddarfar ni, felly dyna di'r broblem. Dim un man i guddio pan da chi rhwng y pist. Pwy sy'n meddwl? Mae Noah Edwards sy'n mynd heibio i gapten Bae Colwyn, a mae wedi gwiro hi efo'r cyffyrddiad ola gan yr amddiffynwr. A mae Edwards, mae wedi chwarae'n dda. Mae'n bo man, fel da ni'n gwybod. Dyddi yma, mae'n cadw i ben lot gwell hefyd. Dwi'n ond yn gwych yna, heibio Cyril, ar ei droed dde. Mae'r gwiriad, mae'r golwr Brown de, mae'n bon i mewn. Ond i o'r ongl yma hefyd, ydy gwir. Mae Pete yn mewn. Wow. Hughes ar gic gornel. Nawr te mae hwnna'n disgyn i'r eilydd. A mae Redshaw Gates monach ohoni hi. Wel, da ni wedi sôn digon am y gêm, dim ond i atgoffa chi gyd. Mae y rownd go gynderfynol Cwpan Cymru wthnos nesaf, Caernarfon ebyn Bae Colwyn yn fyw ganddo ni ar S4C. A'r rhaglen yn cychwyn am 5 o'r gloch. Yn Llandudno, wrth gwrs fydd. Yn Llandudno fydd y gêm. Ond am stori fydde i'r naill neu'r llall ennill Cwpan Cymru. Go iawn. Edrych ymlaen gymaint. Fydd yna gymaint o gyffro, mae'n yna gymaint o gyffro. Nhw wedi cael eu tynnu allan o'r het. 2,000 o dycynnau sydd na ar ei chyferias nas ganddo chi docyn, fel dwi'n deud. Mi ydych chi gweld i efo ni ar S4C. Mae Matty Hill yn cymryd y tafliad yma
angen gol arall ar y tîm cartre. Nôl mewn gan Cyril, mae'n y gam sefyll. Oes, ar Williams, dwi'n meddwl, ar y posti bell yna. Yna rai o waith iddo fo cael ei ddal wan. Ie. Mae un o hynna fel ymysodwr, ia, ti'n gwybod dysgu o'r un gyntaf. Ond, fo'n sefyll yn llond yna, mae rai fod jyst cymryd un llath yn ôl i gymryd un llath. Ti'n gwybod, yn ôl i fewn efo'r amddiffynwyr, a mae'n hynna'n hawdd. Wedi cael ei ddal unwaith. Dwi'n yn bod yn feirniadol, a mae o'igon hen a profiadol i wybod hynna. Mae hwnna'n swnio fel bod yn feirniadol i fi, Malcolm. Oce, de. A dwi'n siŵr Mike Wild yn ei feddwl yn fwy beirniadol na neb. Oedd yna rhywun yn gwybod sut i beidio cam sefyll pan oedd y Pelin yn dod i mewn. So yna rhywun yn amseru'r hediadau Mike Wild oedd hwnnw. Ia, a pan mae'r Bêl yn cael ei glirio, oce, mae'n ei weld y dros hynna. Ond pan mae'r Bêl yn cael ei glirio, ti'n mynd efo i fel ymwysodwr, ond ti'n trio, just, mae'n llinell fain, pan ti'n gorau mynd hanner llath efo'r Bêl, pan mae'n cael ei penio allan. Ond wedyn hanner llath yn barod bod chdi'n mynd yn ôl dim ar dy sodla, i mewn i sgorio. Y fantes yn dal gan yr ymwelwyr, 12 munud o'r 90 yn weddill. George Hughes. Mae Cei Connah angen hongian ar efo nhw tu ôl i'r seintiau newydd. Fydyn nhw'n fforddio colli pwyntiau fan hyn. Na. Dych chi'n gofyn llawer ganddyn nhw, ond dych chi yn fyw deimlo bod rhaid i Cei Connah yn syml ennill i gemau gyd yn ail hanner y tymor yma. A gobeithio bod na lithriad. Mae rhaid i gapten Bae Colwyn wneud popeth yn iawn fanna dan bwysau gan Redshaw a mae o. A Margetson yn hydrach Alex Brown yn ei chlirio wedyn. Hughes i hennill yn yr awyr. Unwaith eto mae gan Cyril. Laen a hi am aruthr gan Solomon Ford. A ta mae o allan o'i safle. Mae o gobeithio nad ydi Bae Colwyn yn mynd i golli meddiant fan hyn. Pete. Robles. Cyril. Da gan Cyril. A mi oedd Solomon Ford i aros i fyny ers i'r rediad. A mae gan Hill. Ar ymyl y cwrcosbi mae Jordan Davies. Mae'r golwr yn oedi. Falle ddyle fod i dod am honna, ond mae Cei Connah'n cael clirio dim ond at Cyril. Cyril eto. Robles. Jones. Sy'n i chlirio hi, ac o dan yn pwynt sylwebu ni Mike Wild yn cicio bob pêl, yn penio bob pêl. Mae'n gwybod bod ei dîm o yn dod yn agos i gael ail gol. Di Cei Connah ddim yn edrych yn gyfforddus. Aaron Williams yn troi o'r na lawio fan yna, nagoedd cariach ymlaen, mae'n gig gornel. A mae Bae Colwyn o'r eiliad cyntaf yn yr ail hanner yma, di dal a dal a dal i wneud bywyd yn anodd i Cei Connah. Wel, maen nhw'n dal i fygwth dydi, a peniad bach yna tu mewn. A wedyn, mae rhywun sydd yn wych o fan hyn. Mae o'n hanner troi, dyn tar o llaw, na dyn o Edwards. A mae o'n di nocio allan am cic gornel. Wel, Hughes yn paratoi all o wneud be nath Rhys Hughes yn yr hanner cyntaf o'r safle yma. Mae'n gornel dda, mae Pete yn mynd amdani hi. Mae'n gig gornel arall. Ac mae Pete, mae o di sgorio bedair gwaith yn barod tymor yma. Fe sgoriodd yn y gêm gyfatebol nôl yn mis Awst. Y bod tro'n berig ar cicio gornel fel hyn. Yn y 10 munud ola o'r 90. Peniad cri allan fan y gan Nash. Cael y pellter hefyd, oedd hi'n beniad amddiffynol campus. Roberts. Da gan Hill. At y postym. Allan â hi eto. A'r tro yma, mae'n cyrraedd yr eilydd Redshaw. Ond di Cei Connah ddim yn edrych yn gyfforddus o gwbl. Maen nhw'n hollol hapus i glirio'r bêl i unman. A mae rhaid i Bae Colwyn ddal i ganolbwyntio, peidio colli pennau, bod yn bwyllog, bod yn gywir.
Robles yn aros am rediad, Hale o'n nhw'n dallt i gilydd i'r dim. Hale yn ei chroesi hi at y postyn pella eto. A'r tro yna, mae'n mynd am Jordan Davies. A fydd na ddim bris o gwbl. Jordan Davies gath y peniad, oedd yn dod o tu ôl i dynad. Mae Marcus ydi ar y slawr yma, i wyna rownd tio, y dyfar nhw'n deitha fo. Mae wedi brifo go iawn. Wel, y pryder ydi, yn y dyddiau sy ohoni pan mae golwr yn ar y slawr, mae ffigio i adbedd amser mae o. A yn gwbl briodol yma arni, mae'n rhywbeth sy'n cael ei edrych arno fo'r dyddiau yma. Mae chwaraewyr yn mynd lawr na 10 munud ola, ond weithiau mae angen triniaeth. Mae'n hen dacteg, ond weithiau, os ydy rhywun yn brifo, mae rhaid fe gael triniaeth. So fi'n just deud i edrych os dyn nhw wedi brifo go iawn, just cario ymlaen. A wedyn mae'n fyny'r golwr. Wel, hynny yw, yr ateb syml ydy, a dwi'n cofio pregethu hyn, rhyw fis yn ôl pan oedd hi'n wythnos syniadau. Pan mae rhywun yn mynd i lawr, da chi'n gorfod gadael y cae. Os di golwr yn mynd lawr, mae rhaid i chwaraewr o'r tu allan adael y cae, a hynny am hanner munud. Fysa chi'n gweld llawer llai ohono fo. Dwi'n siŵr sa'ch di'n iawn, o'n i'n meddwl bod chdi'n mynd i hanner awr yma nawr. Ond, mae'n bosib bod ydi yna fi. Na, ella cramp dwi'n meddwl gyda fo mwyn byd arall. Neu ydi... Mae'n noson oed. A dwi'n wedi cael llawer i wneud i ddeud y gwir. Da chdi 2 arbediad yna'r cyntaf. Ond i golwr cadw'n gynna sy'n neud siw bod i gyhuria fo. A be sy'n gwylltio fi, os wneith o gymryd y gic ma rwan, a mae'n mynd i, mae'r cwestiwn yn pwyso'n drymach yn dydi. A cicio'r postyn hefyd wneud siŵr bod y goes di'n iawn. Ti'n dod ad ochr barnwr i fewn o'n met. Beth bynnag, fydd amser yn cael ei ychwanegu i'r 6 munud o'r 90 sy'n weddill. A mae Bae Colwyn ar weitha i chwarae dan dal i chwilio am gol. Ras i Jordan Davies. A mae'r dorfi yn bloeddio neu ronni ac as yn sydyn mae Lazarus di codi a mae'n cicio'r bel yn glir. Mae di tynnu sting, mae o'n meddwl, mae o'n gobeithio allan o hwyliau Bae Colwyn sy'n chwilio am y gol yma. Ne, bydden nhw mwy penderfynol. Davies. Na. Mae wedi bod yn gêm... Wel, o'n i sôn ar gychwyn y gêm yn holi'r rheolwr John Disney. Be sy'n wahanol am Cei Connah heddiw o gymharu â Cei Connah mis Awst? Un peth oedd yn wahanol hanner amser, a nhw fynd ar y blaen y mis Awst, gath nhw ail gol ac ar ei Bae Colwyn. Ar ei Bae Colwyn dod nôl mewn i'r gêm. Fe gafodd Cei Connah ail gol heddiw, ond mae Bae Colwyn yn dal yn y gêm, a gyda llaw mae'r golwr newydd gael carden felen am wastraffu amser. Falle bod gan y dyfarnwr i ymheuon. Fatha chdi, yn go iawn. Oedd o'n heiddi, carden felen. Ond 2 gol, mae wedi cael 2 gol heddiw. A mae Bae Colwyn wedi cael un yn ôl, fel ti'n deud. Ond pam nath o gymryd Callum West oddi wrth y cae. Mae perfformiad a'r ffordd oedd y rhythm i gyd, de. Dydym wedi bod yn beth yn yr ail hanner. Mae Bae Colwyn wedi bod hollol neiddiannol, so nhw'n sgorio 2 gol yn yr ail hanner. Pam mae Cei Connah dyn ni'na? Un o'r cwestiwn da, ond dros hanner awr i fynd, pan nath o dynnu Callum West a chwaraew gorau ar y cae. Ydy o'n gadael y clwb wsos yma? Dydy cael ei werthu? Na ddo, dwi'n siŵr ddim. Oedd di brifo, oedd o'n edrych di brifo. Ie. Os na rownd go gynderfynol bwysig wrth asesa? Nag oes. A dyn nhw ddim di bod ar un tîm, so ddim am heiedd am hynny, da chi'n iawn. Ffordd. Robles. Hale. Mae'n dal yn fyw yn y cwrdd Cosby. O, mae'n taddach y bel nefi chwaraewr ei hun. Oedd y golwr yn dod, oedd Jones yn mynd i chlirio beth bynnag, oedd yma'n mynd i aros i Margetson ddod. 3 munud o'r 90 yn weddill. Faint amser fydd yn cael ei ychwanegu. Robles yn brwydro, wedi colli'r frwydr, a mae
cic yn cael ei rhoi i Cei Connah, a da chi'n synhwyro'r rhyddhad, a fydden nhw'n brysio i gymryd hon. Ti'n gwybod, Robles, mae'n disgwyl o Bêl ddod iddo fo yn lle fo fynd i'r Bêl. Ti'n gwybod mae'r amddiffynwyr fel Lash yma'n benderfynol, mae'n chwilio am y Bêl na rownd chdi lle i gicio'r Bêl i ffwrdd. A ti'n gadael y Bêl o di chdi, mae'n rhaid chdi fynd i'r Bêl adag yna. Ti'n gwybod, mae'n diwedd y gêm, ti eisiau cyrraedd y Bêl gyntaf, neud rhywbeth efo, ella gosod rhywun, a wedyn mynd yn ôl i cwrs Cosby. Mae'r cwestiwn sy'n cael ei ofyn gan gefnogwyr Bae Colwyn, faint o amser fydd yn cael ei ychwanegu. Fydd 'na leia 5, dwi'n bydd mae rai fydd 'na 5. Seddl. Yn gweld yr hediad. Gan yr eilydd. Mor a chi mi gyrraedd o, a mae gan Rhys Hughes di bod mor dawel yn yr ail hanner yma. Mor dawel. Hill. Tu allan i Hill mae Davies. Davies sy'n ei chasglu hi. A mae Hill di dal i redeg. Sgorio'r gol Bae Colwyn yn yr ail hanner. Jordan Davies i ben o lawr. Oddi ar pwy ddoth y cyfyddiad ola. Diolch yn bwysig ac Stibel yn mynd allan yn y diwedd. Oedd hi'n drosedd gan Davies. Ratli neud o wych. Do. Oedd o mor gry a Jordan Davies yn mynd edrych a dau yn brwydro. Dau, wel, gafal ni gilydd i ddeud y gwir. A wedyn Ratli just eipyn mach yn gorffor o crybach y fanna. A wedyn Jordan Davies yn dod i lawr. Yr ystetigaeth i fi bach. Ond un peth di Jordan Davies ddim angen neud ydi ymestyn rhywbeth rwan efo'r gêm nas o nesaf yn diwedd gêm. Herwydd mae o 11 gol yn barod tymor yma. Ti'n edrych ar, hei, mae o yn mynd i fod yn niwsans. Pan ath o ymestyn i goes, nes i feddwl union i'r peth â chi, Malcolm. Di Jordan Davies ddim eisiau tynnu dim byd. Dipyn o weithiau dwi'n neud o'n hyn, iawn. Lle ti'n flin am bod chi wedi colli'r bel, colli'r brwydyn neu rhywbeth, a ti'n trio ymestyn i. George Hughes. Chydig bach yn lwcus i gael carden felen am y drosedd o hon ar Rhys Hughes. Ia, mwy na unwaith yn yr ail hanner yma. Dwi'n meddwl, mae Ian Arwel yn abod y dyn yma neu rhywbeth. Mae o wedi cael digon o gardiau dros o ddynyddoedd, cofia. 6 munud o amser yn cael ei ychwanegu. Ac mi fydd Bae Colwyn am wneud y 6 munud na mor anghyfforddus as i bosib i'r ymwelwyr sy'n dal ar y blaen o 2-1. Dipyn o amser dydy Llanelli ar y blaen yma. Wel, tair cic yn olynol mae bachgen ifanc yma wedi gicio syth allan. Di Bae Colwyn ddim yn dod yn ôl ar ôl mynd ar ei hôl i llawar. Felly, ti'n mynd cwestiynu'r cymeriad yna, ond ti'n cwestiynu just yr gallu na i sgorio pan mae angen neud. Pŵl sy'n ar yr hither at yr eilydd, Redshaw. Rhy agos at Brown. Brown yn ei rhyddhau hi. A mae Bae Colwyn yn dod eto. Hill, hawdd heibio Hughes. Yep. Allan o hi gan Jones. George Hughes yn casglu. Cyfle arall i roi'r bêl mewn i'r cwrt. Yr amddiffyn yn ddigon, mi fydd y dafliad, mae Matty Hill yn symud ar draws y cae i'w chymryd i, a mae capten Bae Colwyn yn mynd i aros i fyny. A ti'n cael y teimlad o rhywbeth fel hyn maen nhw'n mynd i sgorio, de. Cic gornel, tafliad hir, cic y gosod. Ie, mae hwnna yn un gwendid yn dydi, y Bae Colwyn, da chi'n yr holl feddiant maen nhw'n cael. Ond maen nhw'n edrych fel tîm sy'n dibynnu ar symudiad gosod i gael gol. O'r ergyd yn cael ei tharo'n lan, mae heibio'r golwr nadi. Cic gol fydd hi wedi hynny gyd. Wel, mi ath i heibio'r golwr yn heibio'r postyn hefyd. Wel, mae'r dorf reit wrth ymwyl ni yn eisteddfod fan hyn i gyd yn gweiddi mewn pan ti wedi mynd i mewn am daliad i hwnna. Pawb yn crwydro, pawb yn... Wel, yn cystadlu amdani. O, cyffyrddiad bach oedd angen am yna, pwysau'r lawr. Williams, pam do ddim
Mae o ddim yn cam sefyll, so mae'n cyffyrddiad bach mae eisiau mewn mewn, a wedyn mae'r ergyn yn mynd heibio'r postyn. Mae Jordan Davies yn dal i ffrio ar dyfarnwr. Mae chwaraewyr Cei Connah yn rhyw hanner gwenu ac nhw'n gwybod maen nhw'n ffodus iawn iawn i fod ar fantes o hyd. Cyril. Cyril. Chwilio am Williams eto. Honna braidd yn fler. Oedd na lawio. Oedd. Dyfarnwr di gweld y llawio. A mae'n eilyddio yn mynd i fod. Cyfle i Malcolm Allen, sôn am ser yn y gêm. A ser y gêm, Callum West, welon ni perfformiad am 55 munud heddiw, lle oedd o ar lefel gwahanol. Wneith Cei Connah yn dda iawn i cadw i gafal yn y fod y dyfodol 20 oed am gol yn atgoffa fi gymaint o Harry Wilson, dim Callum West. A mae hynny yn deud rhywbeth yn dydi, bod bachgen chwaraeodd hanner 100 munud. Hanner 100 munud, a mae o yn seren y gêm. Mae yna ddau newid, mae Zeli Ismail hefyd dod ymlaen, felly Dan Cowan a Zeli Ismail dod ymlaen fel elyddion. Ac mae yna newid yn mynd i fod efo Ryan Astles yn dod ymlaen am ei ymddangosiad cyntaf dros Bae Colwyn. Ryan Astles enillydd gymaint o bethau yn cael ei daflu ymlaen am ei ymddangosiad cyntaf dros Bae Colwyn. A oni fyddai'n ironig be fyddai bresenoldeb o yn gallu arwain ar rhywbeth. Mae o'n gawr o ddyn. Bae Colwyn sio'r bel yma yn y cwrs Cosby. Cei Connah mor sydyn y fediddo. Aaron Williams sydd wedi gadael y maes. Felly ymosodwr i ffwrdd, amddiffynwr ymlaen, ond Astles ydy'r amddiffynwr. Rhys Hughes yn hapus i gymryd y bel i'r pen anghywir o'r cae o safbwynt Bae Colwyn. A sbiwch ar y bris sy'n arnyn nhw. Jordan Davies oedd o, na dweud ag oll ffordd yn ôl na i gystadlu y curo'r bel na. Astles. Bel yn cael ei chlicio'n glir gan Redshaw. Dim ond at Davies. Munud o'r amser ychwanegol ar ôl. Gwaith da gan Jacob Cook yn cael awr. Mae o di bod yn dawelach yn yr ail hanner. Ac o bosib yn bod ni'n edrych ar y cyfle ola. Mae Astles i fyny, mae Cyril i fyny. Mae Hill yn paratoi ac yn taflu'n hir. Mae angen i hon fod yn gywir. Cic gornel fyddi o waith yr eilydd môr. Ia, peidio ildio rwan, a mae hyn yn mynd i fod yn anfarth o hwb i weddill y tymor i Cei Connah i trio cadw i gafal ar y seitiau newydd. Ia, mae yna deimlad y bydde fo yn fuddigoliaeth, byddai'n fuddigoliaeth arwydd ac hawl. Ond mae yna amser o hyd, neu os na, mae'r 6 munud wedi chwarae, hwn fydd y cyfle ola. George Hughes ar gornel, mae pawb yn arad, ac mae'n cael ei roi i fewn i'r hwyd. Cyffyrddiad cyntaf Ryan Astles dros Bae Colwyn. Dyma ydi stori dylwydd teg. Astles yn cael ei daflu ymlaen. Y bachgen sydd wedi ennill popeth droion yn hanes yr uwch gyngrair, ac efo'i gyffyrddiad cyntaf mae o'n dod â Bae Colwyn yn gyfartal am stori dylwydd teg, am ddrama, am bwynt
heiddiannol i Bae Colwyn. Bae Colwyn 2, Cei Connah 2. Wel, am ffordd i gael perthynas efo'r cefnogwyr yma ydi Sgorio fel yna. Newydd ar y cae, ail gyffyrddiad, edrych mae'n cael tynnu gris am o dim. O, mae o'n gawr, mae o'n benderfynol, mae'n cyrraedd y bel a mae'n droed chwith o wneud y rest. Mae'n syth i fewn i ganol y gol, mae mor agos, sut mae'n wneud hynny pan mae'n disgyn i llawr ac yn rheoli'r bel i fewn. Gwych iddo fo, ac rwan, Bae Colwyn wedi cael pwynt allan o'n i am ddechreuad iddo fo yn ei glwb newydd. Ac all neb ddeud nad ydy Bae Colwyn yn heiddio'r pwynt. A maen nhw yn heiddi ar ôl yr rhai hanner. Wel, o'n i'n deud mai hwnnw oedd y cyfle ola. Os na amser am ragor o ddrama. Ismail, mae rhaid i'r bel, mae gael ei tharo'n sydyn i mewn i gwrdd cosbi Bae Colwyn os oes newid i fod mewn â hi yn hir. Hughes, yr ergyd yn wyllt yn y diwedd gan Noah Edwards. Mae wedi bod yn ail hanner siomedig Cei Connah, ond am hwn, am benderfyniadau allweddol mae wedi gwneud, a di John Disney methu coelio be mae weld. Mae yna 8 munud wedi cael ei chwarae. Fydd y chwiban mae'r haid yn cael ei chwythu ar y gic gol yma, ond Ryan Astles fe gofith o heno, a fydd y cefnogwyr yn cofio'i ymddangosiad cyntaf fod dros Bae Colwyn. Rhyfeddol, Cei Connah yn edrych yn gyffyrddus ar y blaen o 2 gol i ddim efo goliau gan Cook a West, ond oedd ar ail hanner yn stori gwbl wahanol. Gol gan Jordan Davies, fe daniodd y gol honno y fflam, ac wedyn fe gamodd Ryan Astles i'r maes. Y gŵr ymunodd yn mis Ionawr a'i gyffyrddiad roddodd y bel yng nghefn yr hwyd. Oedd angen buddigoliaeth ar Cei Connah, oedd angen momentum ar Bae Colwyn cyn y penwythnos nesaf. Mae Bae Colwyn wedi cael yr hyn o'n nhw chwilio amdano fo. Nid felly Cei Connah. Y sgôr ar ddiwedd y gêm ydy Bae Colwyn 2, Cei Connah 2. Malcolm. Hei, am ddiwerglo, ond tywad gêm o 2 hanner, fel maen nhw'n dweud, a Cei Connah, dwi'n meddwl, trwy reoli yr 20 munud dwytha o'r hanner cyntaf yna, ond ffordd wedyn, nath, ti angen yn y gyngrair yma, dim cwestiwn i dorchu llewis. Ac Bae Colwyn, mae Mike Wild efo chwaraewyr sy'n mynd i dorchu llewis. Dyna'r chwaraewyr mae o'n dod i fewn i'r clwb. Maen nhw'n prynu fewn i syniadau, yr agwedd na, y penderfynol na, yr ymroddiad sgynnyn nhw i be mae'r rheolwr yn gofyn nhw. Felly, ia, heiddi pwynt yn y diwedd. Ac fydd Bae Colwyn wrth i bod sgorio'n reiliad ola i fynd i fewn i'r srodesau rwan. A mae yna 2 ddyn yn cerdded yn bwyllog yng nghwmni gilydd i gyfeiriad Dylan Ebenezer. Un ydy Ryan Astles, y llall ydy Michael Wild. Fydd yna lwng destun yng Nghoes Oswallt heno. Mae Mike a Ryan yn barod, mae Dylan yn barod. Lawr ar y pennau atyn nhw. Diolch yn fawr iawn. Guys, I don't know where to start. Who will I start? I'm going to start with Ryan. What a moment, Ryan. Yeah, I'd say my debut couldn't have gone any better really last minute, but I think overall we probably deserved at least get something out of the games. So yeah, it's a good way to start Colwyn Bae career. Think a few former teammates in Oswestry will be watching and celebrating that goal as well? Yeah, maybe, yeah. But you know, it's all about Colwyn Bae, innit? We've got to put ourselves about and we'll take care of ourselves. Certainly did that, Mike. What a finish to a good game. Deserved equaliser as well? 100%. I'm sure Diz will say exactly the same as well. I thought we'd done really well in the first half up until their goal. So then to change a couple of bits and pieces about in the second half, put a bit of pressure on them,
and we were fully deserved of our point today. And I bet you some of our lads will be gutted we didn't get 3 points because we created quite a few chances there as well. How hard is it to react when you've played well but suddenly you're behind? They took their chances clinically. It shows a lot of character to come back. It is hard, and it's hard then to go in at half-time and try and G the lads up, because there was some really good stuff in the first half. So it is credit once against the players, but not all the starting 11 as well. I'm talking about the lads that have just come off the bench as well to make that massive impact. And you know, it's a massive point moving forward in this top 6. And you knew Ryan was coming on to cause chaos at the end. Of course, we know his qualities at the back, but we also know what a presence he is in both boxes. So we have to utilise that sometimes as well, and we did today. You've just arrived. Obviously, you've made a mark. What's it like so far? What do you make of Colwyn Bay so far? Yeah, it's been good. Obviously been different, but I've enjoyed it so far. So we've got so many games left now to see where we can finish, and hopefully get on a plane to Europe. Entertaining tonight. I've got to ask you about next week. It's going to be a big week, Mike. Big week. We're looking forward to it. I think from today as well, you can see what the fan base is like here. It's unbelievable, you know, that crowd today, the energy off them as well. Unfortunately, we won't be that many there next week, but we'll make sure that we give the ones that are there something to shout about. Yeah, another record crowd tonight as well. It keeps getting better. It does. This club on and off the pitch is growing. Brilliant, guys. Thanks very much for your time. Congratulations, Ryan and Mike. Lovely. See you next week. See you next week. We can't wait for it. Diolch yn fawr iawn am y cyfweliad. Am y canlyniadau chi o'r penwythnos. Wel, drama. Dim llawer o goliau pnawn, mae tan heno, wedyn ni'n cael 4 gol mewn un gêm, felly digon o drama fan hyn Bae Colwyn, ac wrth gwrs mae hwnna'n golygu, y bwlch ar y brig yn arwydd o cael ran y seintiau newydd. Dal bwlch rhwng y trydydd safle hefyd wrth i ni weld ar y brig fan yna, ond am ddiweddglo dramatig ni wedi cael fan hyn heno. A'r ail ran y tymor yn dechrau yr un mor gyffroes ar rhan gyntaf. Ni wedi cael yr ymateb gan Bae Colwyn, ni'n cael ymateb Cei Connah now. John, thanks very much for joining us. You must be gutted at the way that finished there. Yeah, of course we're gutted. But our second half performance wasn't good enough from ourselves. We weren't brave enough to try and play out. We allowed them to load our box. We allowed them to have throw-ins. We allowed them to have corners and free kicks. And ultimately we work all week saying don't do that, because that's what Colwyn Bay is strong at. And Ryan Astl's comes on. Yeah, Ryan Astle come on, and he's a threat in both boxes. And he's probably a perfect player for Colwyn Bay, so fair play to them, bringing a sub on like that. Fair play to Mike and Wildy. Fair play to Ryan Astl's getting on the ball, but we've got to head a ball out of our box once more, and we win the game. Does it feel like a costly result as well, points-wise? No, because Penabon drew. Is that the way you're looking? You're not looking 100%. Up at the minute. We've got to have our feet firmly on the ground, right? We want to try and challenge. We want the league to try and have an interesting title race. Everybody does. That isn't what I'm looking at. What I'm looking at is to try and win every single game of football. The byproduct of that is that we end up being second in the league, like I said in the first interview. But we've got to remember where we've come from. We finished 8th last season. We had 1 player signed when I took over the job. Yeah, so we've got a squad that's work in progress. We've got a squad that ultimately have conceded another 2 set plays, so we have to look at that and we have to move forward, because that can't happen. You'll obviously take a look at it again, but you took your chances in the first half, clinical, your big players showed up. What do you think changed second half? Like I said, I think we didn't show any bravery. We just sort of didn't try and play through it. We gave silly fouls away, which we weren't doing in the first half at all. Back to the goals, that's something that we've worked on. We know that Nathan Peake comes into a pocket and we want to try and play into him and play around them, because they're not as mobile as the back as other teams, so we tried to work it through that. Noah and Westy were able to do that and get a good goal, and obviously the first goal's a well-worked set play that we've worked on as well. So yeah, really disappointed to concede 2 goals, of course I am, and the draws in the top 6, bottom 6 are just no good to anyone, to be honest. So I'm sure you'd prefer to be in the Welsh Cup, but a week off, is that going to help the team? No, we won't be having a week off, no. I'll have a day with my kids tomorrow, and I'm hoping that all of our lads do that, and we'll be back in next week, and we will be playing a friendly game. We're not having a week off, we're not resting, we're trying to finish the season as strong as we possibly can, because like I've said to everyone, the first phase is gone now. This game's now gone. All roads lead to Carnarvon. We'll go and watch them against Colwyn Bay next week, and let's see what that brings, and I'm sure that'll be a good occasion for the league, because to be fair, today was a really good occasion for the league. Big crowd, a performance that people want to play in front of. I went to a game last night, Buckley, Rill against Buckley. There was a big crowd there as well. It's good for the league, and it's good for the league moving forward, because I think that we need grounds like this and we need fans like this. Yes, they're giving me a bit of stick, don't mind it at all, but we need grounds like this to keep pushing our league forward. Oh, brilliant. Thanks for those words, John. No, thanks for your time as well after a disappointing result. Thank you. John Disney, diolch yn fawr iawn. Thank you to John. Mwy o Pêl-droed I ddod fori. Wrth gwrs ni'n mynd i'r brif adran Genero. Wrexham yn cwrdd â Llansawel. Wrexham yn mynd am y copa. Llansawel, mae'n angen y pwyntiau I gyd I gyrraedd.
y 4 ucha cyn y toriad yn y tymor, a wedyn os ni'n uchaf bwyntiau o'r cyfan sydd wedi digwydd penwythnos yma. Gwych! A di sadwn nesaf, ni wedi sôn digon yn dyfe. Ni'n dilyn Bae Colwyn unwaith eto. Maen nhw'n cwrdd â Caernarfon, Llandudno fydd y lleoliad wrth i ni orffen gyda'r goliau fan hyn. Un gol oedd mewn 2 gêm pnawn yma. Y Seintiau Newydd yn ennill, oedd Cei Connah'n gallu ymateb. Wel, am 95 o funudau, o'n i'n meddwl bod Cei Connah wedi gwneud digon i gadw'r pwysau ar y Seintiau ar y brig. A wedyn ni, Ryan Astles gynt y Seintiau, oedd hi ar y fainc i sgorio gyda mwy o lai cic ôl ar gêm. Drama pur ar Sgorio, diolch am eich cwmni. Tara.